Mulai phon jeuet HP uroe jih bai teubiet nyan HP-HP peue ikheun Android. Iteubiet HP-HP nyang na nyan uroe nyoe HP rayeuk nyan, uroe jih kan ka teubiet judi, uroe jih awai peue iboh nan PUBG. Peue nan PUBG? Nyan PUBG nyan ngon Pak Ma han gadôh. Takheun Pak Ma keu jih barang kapeue jih han gadôh PUBG. Dudoe teubiet laén lom. Nyoe uroe nyoe puta lé ka hana teupeue na ilong, ilong hana that lôn ikuti nyan. Peue ikheun robot. Uroe nyan ya tajih nyang lakée-lakée seudeukah nyang kana. Trrrr, tret, lé iteubiet ata nyan. Iteubiet Cina bangai saboh, heh, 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 ikheun. Nyang keu nyan ipreh Cina limpap nyan. Ha, preh boh seudeukah. Iboh nan cukôp geuh boh seudeukah, sang-sang keu haleue ata. Ha, uroe nyoe ka na ata laén lom lôn deungoe. Ha, meunyoe meunan judi teungku, meunyoe meunan ureuëng nyang galak meujudi nyan di akhirat singoh geuhôi lé Allah Fir'aun. Meunyoe meunan kon sidroe Fir'aun teungku. Nyang keujeuet singoh di akhirat geuhôi nyang meusi, nyoe contoh ureuëng Pulo Naleueng nyang galak meujudi geuhôi Tuhan. Fir'aun Pulo Naleueng. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli, ya, empat yah geuh. Nyang keu nyan, nyoe nyang meujudi lôn peugah, nyang hana meujudi peue urusan, ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hobi meujudi. Dudoe ka talo abéh mandum. Bak saboh watée geutuka keulayi lé Allah, geupeukaya Fir'aun. Meukaya teuk jeuet keu raja. Watée jeuet keu raja jih, bak saboh uroe ikalon sidroe ureuëng inong cukôp tari ureuëng inong nyan. Hana ureuëng inong laén lam donya nyang leubeh tari daripada ureuëng inong nyan. Nyan soe ureuëng inong nyan? Itulah Siti Asiah. Ban ikalon Asiah lé Fir'aun, meulakée teuk meukawen ngon Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah ka meukawen ngon lôn." "Hai, ku. Ka meukawen ngon lôn, Asiah. Hana that jan ku. Meunyoe ka meukawen ngon lôn, kah lam istana tinggai." "Hai, ku. Tuboh kah kubalot ngon méuh, ngon intan, ngon mutiara, peue nyang hawa ku kubi Asiah. Hana that jan ku." Ternyata Asiah ureuëng inong yang tidak bisa dibeli dengan uang. Nyan ikalon. Berarti meunyoe bahasa lawét nyoe hana matre. Asiah tidak matre. Itanyoe kon matre, cit bai tadeungoe kan, mate teuh. Itanyoe uroe nyoe kon ipeugah intan permata. "Dek, malam singoh kukirim paket pulsa, beh, 50. Tafiti." Tapi bèk tuwoe ka sut ileue. Jeuet trok bak sut ileue jeuet. 50 ribèe jok péng ileue teusut. Tapi Asiah ngon intan ngon permata hana that jan ku. Hana tu'oh meupike pih lé Fir'aun kiban cara Asiah beurot keu peurumoh lôn. Rupanya ikheun lé Fir'aun dudoe, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah kah dikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Meunyoe han ka tem meukawen ngon lôn." Nyan keuh barô krie geumoe Asiah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun raja, lôn rakyat biasa. Jih peunguasa, lôn tiada daya, ya Allah. Jih agam, lôn inong, ya Allah. Meunyoe ipoh lôn, ya Allah, ék lôn theun, ya Allah. Tapi meunyoe ipoh ureuëng chik lôn, ikeue mata lôn, han sanggôp lôn, ya Allah. Lôn takot mubalek iman lôn, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, iman ngon nyawöng kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan Asiah. "Tuboh kujok keu jih, iman ngon nyawöng sagai han kubi keu jih, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawen teuk ngon Fir'aun. Tapi Asiah teutap geujaga lé Allah. Dubna geujaga Asiah, meusimalam hana iteumeung éh Fir'aun ngon Asiah. Antai teumeung éh nyoe. Dua boh seujarah geupeugah meunoe ceurita. Na saboh seujarah meunoe peugah. I Fir'aun asai ka malam, ka seupôt, ipeugah bak Asiah. "Asiah, Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." Tanyoe malam nyoe, beuh. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Uma na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon tanyoe. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Teuka malam, ibeudôh ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe lé Fir'aun. Bah ibuka pintoe jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hana minyeuk wangi dub nan mangat bèe, kôb mangat bèe Asiah, padahai sapeue tan geuboh. Geutanyoe lheueh taboh skincare, lheueh taboh minyeuk wangi, teuh geutamong u dalam lé lakoe, pat bèe cangguek maté. Beudôh jak seutôt lé lakoe, yue teumpat éh hana. Geu-eu ateueh loteng hana tikoh maté. Peue cit bèe, ya Allah, ya Tuhanku. Geucok senter geulo, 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 ban geulo bak aki ubé raya ceumeukam. Nyang keu bèe nyan simalam beungoh. Di Asiah kon. Rupanya bèe wangi droe, geucukôp wangi. Tidong ju Fir'aun bak babah pintoe, ban tidong Fir'aun jihirup ju bèe nyan. Mangat hai ék bèe nyan lam utak, ju hi, layoh, layoh, layoh. Pum, meurubah Fir'aun pansan, meugroe-groe teungeut. Meusi poh 8 malam, ka keu poh 8 nyan pansan, nan tujan jaga, poh 4 usi seupôt singoh jaga. Teujaga poh 4 seupôt ipeugah Asiah, beuklam teungeut that Asiah. Tiep malam lom beuh. Enteuk malam lagèe nyan lé lom. Asai reuncana sabe-sabe teungeut. Ka keuh di Fir'aun, ka keuh gantung kloh sabe. Pane na aneuk teuma. Saboh seujarah teuk kon meunan. Geucok Asiah nyang asli nyan geupinah lé Allah, geupeugöt Iblih. Cukôp hi ju ngon Asiah. Ka keuh geupeuéh ju ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam bangun ngon dek Iblih éh. Arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nyoe sering that-that tadeungoe. Ata nyan hana tapeunafi, ata nyan hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam nyang seuréng tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, nyan keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Meunyoe hana geupeugét Nabi Muhammad, geutanyoe hana. Hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang luar biasa lom, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dalam donya nyoe kon umat Nabi Muhammad mantong, nabi laén pih dum umat geuh. Nabi Nuh na umat, Nabi Musa na umat, that le umat-umat nabi laén. Tapi geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Saban lagée geupiléh geutanyoe ureuëng Aceh lé Allah lahé lam bumoe Aceh nyang mayoritas Islam. Ci tapét mata meulimong menit taseumike, andai kata geutanyoe geupeugét lé Allah kon lahé lam bumoe Aceh, lahé di Israel. Ci neubayang aju buet teumalam nyoe. Neubayang ju keudroe maséng-maséng. Tapi geupiléh geutanyoe lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad, geupeulahé lam bumoe Aceh, jeuet keu ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Jadi istimewa geutanyoe. Nyang keujeuet geutanyoe ka jeuet keu ureuëng Islam, beubangga deungon ureuëng Islam. Geutanyoe nyoe beubangga deungon identitas Islam. Tajeuet keu ureueng Islam bèk malèe teuh. Itanyoe uroe nyoe na ureueng ka jeuet keu ureueng Islam, beuhi-hi kaphé teuh. Trok bak keudè uroe nyoe han jeuet tuléh lé kupi, beukaphé tuléh. Malèe teuh keu identitas Islam. Aci neukalon tanyoe identitas tanyoe, nyoe identitas tanyoe. Sidroe ureueng meuninggai di gampông Pulo Naleueng, ya? Pulo Naleueng? Sidroe ureueng meuninggai di gampông Pulo Naleueng, teuh geuseumiyueb, geuikat taloe bak ija gaphan limong krek, nyo kan? Bak ulèe, bak gaki, bak badan na lhèe krek. Keupeue sidroe ureueng geuikat limong krek taloe, ci jaweueb sigoe. Keutanda nyan geulantoe WA Teungku Imum keu malaikat. Geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, manyèt nyang lôn kirém nyoe ureueng Islam. Keutanda Islam jih na seumayang siuroe simalam limong boh watèe, maka lôn ikat taloe limong krek." Rukon Islam padum? Ha, meunyoe meunan jih ureueng Islam. Limong goe seumayang, limong krek taloe. Geuseuôt lé sidroe ureueng di gampông Pulo Naleueng, "Hai Teungku, na ureueng gampông nyoe dua goe geuseumayang tok, Mugreb ngon Isya, laén hana, Teungku. Dua krek ikat." Tanyong lom sidroe teuk, "Hai Teungku, na ureueng gampông kamoe meusigoe hantom geuseumayang kiban, Teungku, hana payah ikat, balot lagèe timphan culok ju dalam." Keupeue tajak peungeut-peungeut malaikat? Meunyoe meunan nyan identitas umat Islam. Meunyoe meunan tanyoe luar biasa, geupeulahé Nabi lé Allah keu geutanyoe, geupeugöt geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah. Amantu billah. Tapatéh keu Nabi, amantu bir Rasul. Bak patéh keu Allah ngon patéh keu Nabi, nyang keu nyan iman. Itulah nikmat iman. Maka malam nyoe tapeugöt dakwah Maulid Nabi. Itamong lam furu' iman geutanyoe. Pakon itamong lam furu' iman? Tapatéh, tapeulahé, tapatéh keu lahé Nabi. Meunyoe hana tapatéh keu lahé Nabi, kiban tapatéh keu Nabi, meunyoe Nabi meulahé han tapatéh? Maka ureueng teuh han beungéh keu Maulud, beungéh geuh keu Nabi nyan. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapatéh keu lahé Nabi, maka taperingati uroe lahé. Ha, meunyoe meunan itamong lam furu' iman geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang pertama, tapatéh keu Allah geuboh nan, tapatéh keu Nabi geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe baru geuboh nikmat laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neueu nyang hana umu ka hana geujak lé. Lheueh geuboh nikmat umu, geuboh nikmat sehat. Na malam nyoe nyang umu geumantong panyang tapi hana sehat. Hanjeuet geujak. Na nyang geuboh sehat hana geubi nikmat keuseumpatan. Maka malam nyoe geubi nikmat keuseumpatan untuk hadir bak dayah. Geutanyoe malam nyoe ka na lam komplek dayah. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng, peujeuet keu ureueng dapu droeneuh. Adak dapu pi beudapu lam dayah. Lôn tuan bak saboh uroe awai jameun ureueng jih ka treb ka, hai kon jameun that, duek-duek lôn pane ureueng hi ureueng jameun droeneuh. Lôn tuan jak u Medan sigoe. Watèe mantong almarhum Abu Keumala di Medan. Watèe lôn tuan jak bak Abu Keumala, geukheun lé Abu Keumala almarhum di Medan, Abu Keumala. Ulama rayeuk. Neukheun lé Abu Keumala, ureueng meunyoe ka na lam dayah, jangankan ureueng, kheun Abu Keumala, manok itamong lam dayah, itoh ék manok lam dayah ngon manok i luwa dayah, nyan ék saban kualitet laén, kheun Abu. Sampoe uroe nyoe meupikiran lôn. Ha, artinya trok bak manok sang-sang lagèe abah nyan, walaupun ék saban, tapi kualitet laén. Makna jih tanyoe meunyoe na lam dayah, beda ngon geutanyoe nyang di luwa dayah. Asai ka na ju lam dayah. Hai tem malem, malem soe nyang ka malem teuma. Jak-jak ju bak dayah nyan. Ha, droeneuh mi, nyang empat balée-balée ka geupeugét lé teungku, that jai balée lôn ka lagak-lagak balée. Neu ék ju balée, hana peue laén jeuet keu inong balée. Bukai lé peubuet ka keunan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Juga mudah-mudahan rahmat sejahtera beuneupeutroh keupada para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Abi atau Abati nyang tahôi, beserta keluarga beliau, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Jadi, bahasa jameun talib talibah atau tulab tulabah, atau bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, aneuëk miet beuet. Uroe nyoe, dayah-dayah uroe nyoe ka na sikula di dalam. Teumasok lagée Tanoh Mirah kan? Ka na sikula di Samalanga, ka na kuliah dum kan? Maka tanyoe hana kheun lé santriwa, oh, peue kheun, aneuëk miet beuet. Santriwan dan santriwati bahasa keren. Jadi santriwan aneuëk agam nyang mantong beuet bak dayah. Nyang hana jak lé lagée Abi geutanyoe nyoe kan di Tanoh Mirah awai. Nyang geuboh nan alumni. Alumni, santriwan agam nyang mantong beuet hana jak lé alumni. Santriwati aneuëk inong nyang mantong beuet bak dayah, nyang hana jak-jak lé peureuté ateueh balée, nyang ka meukawen ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée, pimpinan majelis taklim, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Gampông Pulo Naleueng beserta seluruh tokoh masyarakatnya, kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh jajarannya. Juga penghormatan lôn tuan kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada teungku imum, imum gampông, imum dusun beserta imam rawatibnya. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Alhamdulillah, lôn tuan malam nyoe, nyoe kon jamé troh keunoe. Lôn tuan woe gampông. Ikheun lé awak Pulo Naleueng pajan lahé inoe-inoe. Lôn tuan na keuluwarga sinoe mi empat blah ranan di Lancok, ipak geuduek ikeue. Apa cut. Nyang keuluwarga lôn tuan. Alhamdulillah malam nyoe sira jak saweue keuluwarga. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe troh keunoe bak teumpat nyoe, troh bak dayah nyoe puta tujuan. Tujuan tanyoe malam nyoe puta. Ka hana muphom tujuan. Nyoe nyak duek-duek lam abée nyoe puta tujuan. Jak tueng ileumé. Jadi sigohlom tapeugah ileumé, sigohlom tabi, tapeugah lé cara teurimong. Nyang peunteng cara tueng ileumé. Cara tueng ileumé meunoe, tanyoe nyoe na lhée boh tipe manusia. Lhée macam sifeuet manusia. Manusia peurtama na meusifeuet lagée sifeuet tanoh. Tanyoe nyoe na lagée sifeuet tanoh. Nyang keudua, sifeuet tanyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée, sifeuet manusia lagée ôn leubu, ôn keuladi. Aci takalon tanyoe malam nyoe nyang teuh. Nyang peurtama, sifeuet tanoh. Aci takalon tanoh sigoe itôh ujeuen brum, jitôh ujeuen beung seupôt imulai, beungoh ipiôh. Óh lheueh jipiôh nyan, ipiôh laju bék itôh-tôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen, takueh tanoh, lam tanoh na ie mantong, nyo kan? Maka na mon han tho sithon. Na bak kayée sithon hana ujeuen udeb. Bak u nyan sithon hana ujeuen udeb. Di Arab bak kurma jareueng ujeuen di Arab, nyang daerah kamoe. Daerah kamoe. Sithon hana ujeuen udeb, pakon udeb? Karena lam tanoh na ie, Teungku. Keubah ie lé tanoh. Berarti tanoh nyoe peunyimpanan jih rayeuk. Rayeuk peunyimpanan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM ikheun. Meunyoe meunan na manusia sifeuet lagée tanoh. Sigoe tabi naseuhat malam nyoe sithon itheun. Sithon mantong teuingat. Na ureuëng tuha geupeugah bak lôn, "Teungku, jameun peureunah neujak gampông nyoe 5 thon nyang ka u likot, ilôn ka tuwoe ku." Gobnyan tinggai. Geupeugah gobnyan, "Keunan nyang Teungku peugah pulan, pulan, pulan jameun." Rupanya teuingat geuh, berarti gobnyan rayeuk RAM. Nyang keudua, na manusia sifeuet lagée gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut, tapeuteungoh u darat. Adak hana tadée bak uroe, tapeuduek bak reului, keunong angén tho keudroe. Meusijeuem 2 jeuem ka tho gapeuh. Na ureuëng model nyan. Óh lheueh tabi naseuhat malam nyoe, ét singoh tinggai geuh. Abéh nyan itanyong lé gob, "Peue geupeugah Teungku Wahid?" "Bék lé, beuh kubuka bak HP, ka tuwoe, ku na kureukam," geubai. Nyan, rupanya bagaih tuwoe geuh nyoe sifeuet gapeuh. Nyang keulhée na sifeuet manusia lagée ôn leubu. Ôn leubu simalam beungoh jitôh ujeuen, suboh ipiôh. 5 minét ipiôh, tajak jeungeuk bak ôn leubu, hana tinggai ie meusaboh tijoh pih. Ro laju. Maka na ureuëng malam nyoe model nyan. Tapidato meukuboh-kuboh ya bah lagée rinso iteubiet. Abéh dakwah tatanyong peue geupeugah, "Hana kuteupeue, ikée lalée ngon HP kuroe." Nyan, meusapeue tan tinggai. Jadi malam nyoe na nyang ba HP lôn kalon, nyang ka sibok ka bunoe, ka geupoto keunoe, geupoto keudeh, geubalek keu ateueh droe, keudeh geubalek keu. Hana mampu sibok. Nyang geupeuék dia, geupeuék bak TikTok, geupeuék bak Facebook. Nyang habéh gura geulhoh lôn. Teududoe siat geupeuék bak Facebook, that ramé ureuëng suka. Geupike gobnyan suka keu gobnyan, padahai suka keu lôn hai bangai hai. Nyang keujeuet malam nyoe bék neupeugadôh droe ngon nyan, neudeungoe dakwah mantong. Na pakat lé? Peulon HP-HP keudeh. Ka? Meunyoe meunan lhée macam cara tueng iéleumé, maka manusia nyoe udeb tanyoe lam donya lhée macam. Lhée macam udeb tanyoe. Nyang peurtama, saat nyoe nyang model lagée tanoh. Ureuëng sigoe tapeugah tingat, meuthon sabe tingat. Ureuëng nyan geuboh nan saleh. Dalam donya nyoe na geuboh nan ureuëng saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saluh. Saleh, salah, saluh. Toh ureuëng saleh? Ureuëng saleh nyan taat. Ureuëng saleh nyan lalée lam ibadat. Ci neukalon ureuëng saleh nyan, peubuet ureuëng saleh. Meusi Abu Kuta Krueng, almarhum Abu Tumin, almarhum Abu Tanoh Mirah, alheuh nyan almarhum Tusop. Nyoe ureuëng-ureuëng saleh nyan cit ta-eu teuk, peue ta buet ureuëng nyan. Buet ureuëng nyan dua peue sagai. Seumeubeuet seumayang. Seumeubeuet ngon seumayang. Piôh seumayang, seumeubeuet piôh, seumeubeuet seumayang. Hana buet laén. Abu Ulée Titi di Banda Aceh, Abu Ulée Titi. Malam baroesa jih lôn tuan di Banda, cerita lé ureuëng awaknyan, na aneuk murit Abu Ulée Titi. Abu Ulée Titi siuroe nam boh teumpat geuseumeubeuet. Siuroe simalam nam boh teumpat geuseumeubeuet Abu, hana pre-pre geuseumeubeuet. Sampoe rumoh Abu hantom teuhah. Hantom geubuka pintoe rumoh, han geuteurimong jamé, kon han geuteurimong jamé, payah peugét laporan ilée pajan keuneuk meurumpok ngon Abu. Han geuteumeung meurumpok ngon ureuëng, geuadôh geuseumeubeuet sabe-sabe. Geucok honda ngon honda geujak ban saboh nyan geujak seumeubeuet, nyan ban geuseumeubeuet Abu. Meunyoe meunan ureuëng saleh nyan buet geuh nyan seumeubeuet ngon seumayang, piôh seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet seumayang. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Hi tanyoe siat pajoh bu. Lheueh rumoh jak bak khanduri lom. Tanyong gob, "Neupajoh khauri?" "Insya Allah." Teubiet bak khauri na ureuëng pakat pajoh bu gureng jeuet-jeuet. Rupanya neukalon ureuëng nyan geupiôh seumeubeuet seumayang pajoh bu, siat geupajoh bu. Alheuh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Itanyoe siat éh, ha, na ureuëng teuk lam dakwah nyoe, na ureuëng hék geukhém. Igob nyan meugroe-groe teungeut. Itanyong lé gob kiban dakwah beuklam, teungeut goh. Lam kawan ureuëng khém teungeut geuh, nyang meunyoe taba lam prang teungoh teumimbak teungeut geuh. Ureuëng saleh nyan siat geuéh. Lôn tuan 2014, 2016, 14, 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci, watée nyan jak u haji. Meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe Abu Paya Pasi? Meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Rupanya watée di Arafah, watée di Mina, sigoe ngon Abu. Lam padang Arafah nyan. Di Mina beureumalam, di Mina ngon Abu. Lôn cok tika plastik ata bloe di Arab, leueng. Geuduek Abu inan peugah haba ngon Abu, teut, teut, peugah haba ngon Abu, geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat." Gét Abu, geucok tah geupeuduek ju geuéh ateueh tah. Bupandai bantai teuma lam Mina nyan. Geuéh ju ateueh tah meunan. Meunan geupeureubah droe geupet mata na siat lôn kalon meugroe-groe teungeut geuh. Lôn kalon ateueh muka Abu groe teungeut, teuingat lôn nyoe treb teungeut Abu hék geuh that cukôp su'uem watée nyan di Arab. Bak teungeut meugroe-groe meunan lôn pike treb, rupanya lheueh 10 minét meutrok that, bruh geubeudôh. Geujak tueng ie seumayang ka, geujak seumayang lom. Uma ya Allah, siat teungeut. Leupah geubeurangkat Abu Paya Pasi meulôn tré teuk lé lôn. Lôn peurubah droe cit lôn peugöt lagée geuh nyan. Geuthat treb teungeut. Kok treb iloading han sép paket. Teuh dudoe plak teungeut ku hana jaga-jaga, ai gulong tika hana jaga ku. Meunyoe meunan nyan keuh peurtama ureuëng saleh, nyang keudua salah. Nan turi ureuëng salah. Tinggai seumayang salah. Hana boh jakeuet salah. Piep sabu-sabu, meukat sabu-sabu salah. Rupanya punca salah pat. Nyoe keuh punca hana tadeupat. Asai kira tateumeung punca nyan mandum hana salah. Peue ta punca jih Teungku? Punca jih beuet. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ureuëng geupike tinggai seumayang sagai dosa rayeuk, hana puasa dosa rayeuk, hana boh jakeuet sagai. Geupike nyan sagai dosa rayeuk. Hana jak u haji, ka wajéb u haji, nyan dosa rayeuk. Padahai tinggai beuet dosa rayeuk. Pakon? Hinan punca. Ureuëng ban hana geubeuet seumayang hanjeuet pakai. Walaupun seumayang hana tinggai-tinggai, seumayang gobnyan hanjeuet pakai. Pakon? Hana geubeuet. Sidroe ureuëng hana pre-pre geuseumayang, Teungku. Cara tueng ie seumayang salah. Cara meusuci salah. Cara tôb aurat salah. Ureuëng geuseumayang na, nyoe cuntoh. Kamoe agam, lakée meuáh ureuëng agam. Nyang tumbon-tumbon, keunan ureuëng agam tumbon? Saban lagée lôn awai. Ka meuhi ubeuet ka itreun. Uroe jih kenaikan nyoe keuturonan. Sidroe ureuëng agam tumbon, geusok siluweue, siluweue li. Iluweue li bajée, bajée oblong, bajée bulat takue. Teuh geuseumayang, nyoe seuréng that lôn tuan kalon. Teuh geuseumayang, Allahu Akbar, geurukuk. Teuh geurukuk, iga nyan bajée keu ieng geusok. Ureuëng tumbon, keunong iluweue li. Teuh geurukuk, Allah, nyoe bajée iék u ateueh meutarek. Meutarek rak likot ka iék bacut. Man meunyoe bajée iék iluweue hôi jak. Hôi jak iluweue? Itreun, hana mungken iluweue iék u ateueh. Iluweue itreun bajée iék, ka deuh uram keu ieng phon ka bateue seumayang. Geusujut. Allahu Akbar, geusujut. Teuh geusujut, bajée itreun ju lom gobnyan ka meupingkui. Itreun ju bajée keudeh ulée, teuma punggong teuh ka meunoe meumeutarek teuh u likot. Meutarek luweue u likot, bajée jak ukeue. Iga nyan geusujut. Tadong teurateuh taeu teuk nyan lueng ikueh lé beko nyan deuh. Adak meulagak that ikueh hom pih. Lueng pih lé-lé geusaho jak. I dalam cit utôm lipah tu. Lheueh nyan meudoa lam Al-Fatihah. Peue Al-Fatihah awak pukiak punggong u langét. Gara-gara hana beuet. Hana tateupeue desya nyan. Dalam udeb desya sabe-sabe hana beuet. Ci lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Hai mi eu, sidroe ureueng inong geuseumayang. Nyang jeuet leumah lam seumayang ureueng inong bak tuboh ureueng inong padub macam? Dua kan? Muka ngon paleuet jaroe. Meusi na ureueng inong kan teuleukom pakek sapai. Lagèe bajèe kan? Taculok aju jaroe keunan. Na karet inoe atau na nyan, siap meuikat aju keunoe. Meudeuh teuk tapak jaroe teuh. Zahiran wa batinan, lahé keue ngon likot deuh. Deuh jaroe meunoe geuseumayang, hana peue-peue. Sabab jeuet deuh paleuet jaroe ngon mu, kan dua macam kan? Meusi teukeudi tai geusujut deuh tapak aki, na bateue seumayang? Peue jeuet bateue ci jaweueb. Au? Tapak aki, au? Ah, neu tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang aurat. Meusi huköm buka aurat na desya. Desya. Neujak keunoe malam nyoe na neusok kawöh aki. Ah, nyang ka, baru meutarek-tarek aki culok lam rok. Tiep uroe desya na. Deuh gaki mantong ujong gaki deuh aurat. Meulam seumayang bateue seumayang deuh aurat. Meunyoe meunan ujong gaki aurat. Dum ureueng inong deuh ujong gaki. Paki lé desya sabe-sabe lam udeb nyoe. Nyan euna teujalok teuh trok bak keunan. Itanyoe tuwoe teuh. Tapi keu buka aurat nyan beuteuhah ulèe mandum. Beuteusut iluweue beudeuh punggong-punggong baru aurat. Kami tak tahu awak. Maka gara-gara hana ileumèe, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, nyan punca salah. Iseumayang na tapi salah. Beutôi bak meusuci, hana beutôi bak tôm aurat. Beutôi bak tôm aurat, hana beutôi bacaan lam seumayang. Teuh geubaca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Padahai meutuléh lagèe nyan, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Igoe nyan salah teuh geubaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, geubaca ngon sin. Siratal. Watèe talop kamus basa Arab, siratan maknanya keupiting. Siratan bieng. Meugeuseumayang teuk sabe-sabe nyan geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus. Sabe geuyue tunyok bieng. Engkeujeuet rupanya watèe seumayang geuh nyan lam pueng bieng sabe. Peujeuet hana neuseumayang-seumayang, pane na, barô kuwoe jak luwak bieng. Barô kuwoe jak mita bieng. Pakon nyan geubaca lam seumayang. Duek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Meunyoe taboh makna ko lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah. Bèk neubuka aib lôn ya Allah. Itanyoe bak tabaca salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Aci tanyong bak gurèe, peue makna wadubur? Lam kitab na meutuléh kubul dan dubur. Kubul rak keu, dubur rak li, puta dubur. Leubo. Dubur ka leubo jih. Meunyoe meunan ka keu lam seumayang sabe-sabe nyan. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Hana pre-pre geulakèe leubo lam seumayang. Untông hana geutanyong lé Allah Taala, leubo awai han jeuet pakèk lé. Kurang kontrol. Kaca-kaca seutrop ilok u dalam. Meukeujeuet lakèe lé leubo laén. Bukai lé. Entah tapeugah meunoe sang-sang kon dajeue kon nyan makna kiban neupeugah kon laén man. Nyan kan. Meunyoe meunan punca salah tarkut ta'allum tinggai beuet. Kabirah dosa rayeuk nyang keujeuet mudah-mudahan malam nyoe tanyoe ka na lam dayah ilèe ka geukira ureueng dayah hai Tuhan. Takeumbali bak thot bunoe, nyang peurtama saleh, keudua salah, nyang keulhèe saloh. Kiban saloh, sigoe-goe sapeue saloh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Teuh geutamong lam meuseujid geumeuratéb, meukuboh di babah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iteubiet ie mata. Lam meuseujid. Watèe geuteubiet u meuseujid, geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ngon Mirado. Watèe geujak 10 ribèe, watèe geuwoe ka 400. Itanyong lé peurumoh, "Soe silop neusôk?" Watèe geu-eu teuh silop geukheun, "Op, meutuka. Meutuka." Igob biasa meutuka ata saban-saban nyan meutuka geukheun. Meutuka Swallow ngon Swallow, meunyoe Mirado ngon Mirado. Lagèe ureueng meutuka Honda, Vario ngon Vario, Nmax ngon Nmax. Meunyoe warna putéh, meutuka ngon warna putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Fortuner ngon Fortuner, Pajero ngon Pajero. Teuma meunyoe Pajero ngon moto meu-u tulak, ék meutuka. Nyan pelecehan seksual. Teutajak ngon moto meu-u tulak bawöh ngon Pajero, ôp, meutuka. Leupah tapeuduek ikeue tagileng geuh. Nyoe keuh saloh. Maka ureuëng saloh nyan geukheun lé ureuëng tuha awai, dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe ék, dikeue teungku lagèe teungku, ilikot teungku lagèe apèk. Nyoe saloh. Jadi, mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng peubuet saloh droeneuh. Ureuëng saleh. Nyang keu cara tueng iéleumé ka boh duek deungoe ngat tapeugah, malam nyoe hana ceurita, hai tanyoe nyoe kan deungon sibok-sibok keucop-cop ukeue kan. Ah, droeneuh mi soe neupiléh? Neupiléh lakoe droeneuh mantong. Tapiléh lakoe gob, igui bak ôk di linong gob. Buka, nyoe hana peugah keu cop-cop. Nyang habéh gura tanyoe watèe cop gohlom trok, ka habéh meucop-cop keu droe-droe teuh. Malam nyoe taceurita keu Maulud mantong, kan jeuet kan? Ah, geutanyoe nyoe mantong dalam suasana memperingati Maulid Nabi. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Beda ngon bak teumpat laén. Hana bak teumpat laén Maulud lagèe di Aceh. Keucuali bak nyang na ureuëng Aceh, meusi Malaysia, ureuëng Aceh idéh nyang keu ureuëng Aceh, tapi awak laén hana, suku laén hana model lagèe tanyoe ureuëng Aceh, 4 buleuen Maulud hana. Igob 12 Rabiul Awal, lheueh khanduri ka habéh urusan meutingat itan lé. Tanyoe di Aceh, that treb ka Maulud. Nyan mulai buleuen 9 Maulud sampoe nyoe ka tamong buleuen 12 mantong Maulud. Itanyoe 4 buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen. Nyoe ukeue meunyoe pakat-pakat lom sang lam puasa mantong Maulud. Nyan ban galak teuh keu Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud? Rupanya uroe lam donya, mulai phon jeuet donya sampoe kiamat donya, siuroe tok nyang paleng gét lam donya nyoe. Uroe nyang paleng gét nyan kheueh uroe lahé Nabi nyang paleng gét lam donya. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Untuk Nabi pribadi, keu Nabi kon uroe lahé gét. Peue cit uroe nyang paleng gét keu Nabi, yaitu Isra dan Mi'raj, meuteumeung kalon Allah langsong. Nabi geutanyoe geukalon Allah masa udeb. Itanyoe watèe udeb han tateumeung kalon Allah. Pajan tateumeung kalon Allah, lheueh meulinggai teuh teuma. Nyan pih meunyoe nyang gét-gét, nyang saleh-saleh meureumpok kalon Allah, nyang maksiet pajan tateumeung kalon. Tapi Nabi geutanyoe watèe udeb di donya geukalon Allah. Maka uroe nyang paleng gét untuk pribadi Nabi, nyan kheueh Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Pakon? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Nyan neukalon, untông na lahé Nabi, maka na geutanyoe. Ka, meunyoe meunan uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Óh lheueh uroe lahé Nabi keu geutanyoe, peue uroe nyang paleng gét? Ya, nyang keudua bak geutanyoe barô Isra Mi'raj keu geutanyoe. Phon uroe lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj, nyang keulhèe Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen. Alheuh nyan peue lom nyang paleng gét? Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban geubuka pintoe langét. Le pahala-pahala, le doa-doa nyang geutueng lé Allah, teuma tapeugah teuh nisfu. Alheuh nyan peue lom nyang paleng gét seulaén malam nisfu? Asyura. 10 Muharram. Bak 10 Muharram nyan dum peristiwa, peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Peue peristiwa 10 Muharram nyan, meunyoe tacerita malam nyoe han sép watèe. Di antaranya, allazi taballahu fihi ala Adam. Geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Alheuh nyan peue lom, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Peue lom, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Raja Namrud gara-gara Nabi Ibrahim geupeuhanco patong lam gereja. Ikalon lé ureuëng abéh hanco bina patong. Iplueng jak lapor bak Namrud. "Namrud, ada apa? Ubena tuhan-tuhan ka abéh hanco mandum. Nyang na tinggai saboh Tuhan nyang paleng raya." Beudôh Namrud jak kalon. Ban ikalon lé Namrud nyang na tinggai cit patong raya saboh. Baci geupeuduek bak bahô lé Nabi Ibrahim ka abéh geupeuhanco mandum. Itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peubuet nyoe?" "Hom, hana kamoe tusoe." Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Nyang na lôn kalon teubiet nyang teurakhir bunoe adalah Ibrahim." Beudôh hôi Ibrahim. Watée hôi Nabi Ibrahim, geutanyong lé Namrud bak Ibrahim, "Ibrahim, ada apa ya daulat tuanku? Soe peuhanco tuhan-tuhan mandum?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Aneuëk nyang tinggai kon tuhan raya saboh." Berarti buet gobnyan lah. Aneuëk baci-baci mantong bak bahô geuh. Mungken gobnyan meungamok kadang. "Ibrahim, bék macam-macam kah Ibrahim." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Pane macam-macam, meunyoe hana patéh neutanyong bak Tuhan nyan." Seuôt awaknyan lam kawan, "Peue bangai kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe lôn bangai, awak kah pungo keuh." Ka teupeue hanjeuet geupeugah haba, keupeue ka seumah teuma. Ingat cit awaknyan, nyoe cit. Na nyang karab-karab meukheun lam kawan, "Mari sama-sama tanyoe pungo." Tingat, i kamoe ka meuploh thon meuseumah, hana tingat lagée tingat Ibrahim. Rab-rab mandum. Rupanya Iblih deungku, oh, peue tanyong Iblih. Iblih asai na keubaikan, cit ka na Iblih beuhanco keubaikan. Top-top tajo Iblih deungku hana pre-pre i-WA teuk Namrud. Ipeugah bak Raja Namrud, "Wahai Namrud, Ibrahim ka ipeubangai gata dan ipeubangai ubena indatu-indatu gata. Bék patéh nyan." Sehingga meubeungéh teuk Namrud. Beungéh Namrud watée nyan ipeurintah ubena masyarakat peusapat kayée tumpok bak lapangan. Watée lheueh tumpok, peudeb apui. Ubé raya peudeb apui. Yue cok Ibrahim, yue tiek lam apui. Rupanya watée neuk tiek apui raya that-that, teungku, han jitiek. Watée iba lé ureuëng ba éh noe éh jalan iba keudeh, teungku. Rupanya su'um that, ubé raya apui payah ibalek ipeuplueng lom. Ilapor bak Namrud, "Ya Namrud, hanjeuet tatiek, apui raya that, tutong that." Iseuôt lé Namrud, "Keupeue raya that ka peudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka paloe kiban cara tatiek apui ka ubé raya udeb, Ibrahim han jitiek. I-WA lom lé Iblih ngu. Ijak sah lom bak Namrud, "Hai Namrud, ka peugét peutah." Hinoe peutah ikheun peutah. Boh karet keunan lagée tanyoe apui, i Aceh Utara seubagian pusu ikheun keunan, bak kamoe gando ikheun. Ngon timbak-timbak cicém jameun keunan. Peutah ikheun. Pusu pasoe ju jih, tarék pasoe lam karet, tinggai tatarék. Itanyoe hinoe taneuk tadong, ipo jih keudeh. Oh, seuôt Namrud, seuôt Namrud, "Makasih, Mas Iblis." Beudôh Namrud peugét teukaret lagée nyan, pasoe lagée pusu nyan, pulop Ibrahim u dalam. Panyang tarék, geuthat ramé ureuëng tarék. Tarék, watée lheueh tarék, taipeuleueh bak that tadong. Rupanya ilapor lé awaknyan, "Hanjeuet Namrud, hék kamoe tarék teupeuleueh hai po." Rupanya dudoe isah lom lé Iblih. Ipeugah lé Iblih, "Namrud, Ayah Ibrahim nyang Azar ka yue jak jih-jih keu yue tarek. Beudôh jak hôi teuk Azar ayah Nabi Ibrahim. Yue jak tarek teuk. Geubeudôh Azar ayah Nabi Ibrahim geudong likot. Meugeutarék di gobnyan. Gobnyan-gobnyan roh lam kawan ramé. Nabi Ibrahim geukalon u likot. Ban geukalon u likot lé Nabi Ibrahim, deuh ayah geuh lam kawan. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi lôn beuipo lam apui keudéh, ya Allah, bah maté lôn nyang bék malée ayah lôn, ya Allah." Nyan doa Nabi Ibrahim. Bah maté lôn nyang bék malée ayah geuh, daripada malée ayah bah gobnyan lam apui. Nyan Nabi Ibrahim, adak meusangkira aneuk geutanyoe teungku bayeue ayah likot. Nyan cit roh ikheun, "Ya Allah, beumaté gobnyan gét malée kée." Hana meuho ureuëng tuha nyan roh keunan lam kawan. Rupanya watée lheueh geumeudoa nyan barô ipo Nabi Ibrahim. Meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara. Teungoh nyan Allah geukheun bak apui, "Hai apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, uroe nyoe, saát nyoe, detik nyoe beujeuet gata keu apui nyang leupie dan beujeuet keu penyelamat, beuseulamat Ibrahim, beujeuet keu apui leupie, bék apui seuuem sabe. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na kamoe ya Allah, jak lam syeuruga, jak cok kursi saboh lam syeuruga. Peuduek bak punggong Ibrahim." Seucepat kilat malaikat geucok kursi, pluk geuculok bak punggong Nabi Ibrahim, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Nyan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai meuteumong kursi. Itanyoe lheueh peungeuet gob-gob, rupanya kon kursi, teumpat éh meurumpok. Lam rumoh sakét Zainal Abidin. Tanyoe sulet ngon Allah, Nabi Ibrahim toe ngon Allah. Tanyoe le sulet ngon Allah. Aci neu uroe nyoe sulet ngon Allah kan? Bék lé lheueh tapeugah nyoe, itajeuet woe. Bék tateumike-teumike cit. Apa cut bék neuwoe ilée, droe kuah na ngon woe nyoe. Ka. Bak tanyoe keunan uroe nyan bak Muharram, 1 Muharram keunan ipeugét konser di Aceh na kan? Di Banda Aceh ku rayeuk ipeugét konser, meugabuek teugok bina. Kheun keu peumeurintah, kheun keu ulama, bak TikTok uma, kheun keu ulama ipeugét konser macam, beungéh teuka awak bi idin ka. Uroe nyan han jeuet konser, pakon uroe nyoe jeuet? Nyoe uroe nyoe kon dum konser. Bak kampanye. Teuh bak kampanye meusapat inong agam meulawok-lawok, lôn kalon bak HP, lôn kalon nyata, hana ma bak HP deuh rata deuh ureueng peuet. Aneuk nyan konser. Meulagu inan, hei awak-awak meulagu, meulagu inan macam dum, penyanyi-penyanyi dum. Nyan kan konser cit, pakon watèe kampanye jeuet. Watèe habéh kampanye deuh han jeuet lom, sigoe ka sapeue. Tatanyong peue jeuet nyan, alah meunoe na kheun awak nyan, hana peue Teungku, meunoe Allah Taala kan geuteupeue cit sigoe-goe deungon kampanye. Allah sang-sang kampanye mantong geuteupeue, laén hana geuteupeue. Saban lagèe ureueng kueh kubu. Di ureueng kueh kubu ka seupôt uroe-uroe hana geuseumayang asai gobnyan inan, kareuna poh 3 meulinggai ureueng sampoe ka poh 6 inan geupreh manyèt. Teududoe geuduek-duek inan ateueh kubu, piep-piep rukok keudroe geuh lhèe. Iseuôt lé sidroe ureueng, "Hai, tanyoe hana taseumayang asa lom." Geuseuôt sidroe teuk, "Hana peue-peue, tanyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat." Sikét ka biasa. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Watèe na bak pikheun nyan bak kampanye, dum peugah konser, jeuet nyan phon kon galom, galom jeuet keu bupati ka konser peuduek. Galom jeuet keu gubernur, meusi contoh, ka peuduek konser, ma ék gèt ukeue. Pakon han tahôi ureueng tayue beuet-beuet Quran mantong inan. Baca-baca doa, "Hei teungku-teungku, bèk reutak kamoe kadang salah peugah. Neuhôi reutak ulama-ulama neuyue peugah tausiah." Nah, lagot ada nyan, pane lagot. Beuna lagu inan. Ha, na kaméng, na iték, na manok, na nyoe, na jih, macam-macam lah inan. Boh até gadôh alèh ho, sabé-sabé gadôh boh até. Dudoe geujok di Tuhan gadôh até-até dudoe. Teuka na jabatan kon boh até, até-até gadôh, boh ai ka jameun gadôh. Teuka rak woe seumayang asa tan. Teuka rak woe peugah haba inan, dudoe takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seumayang tan. Alamat itreun geulanteue itak teuma saboh kawan. Nyoe kan? Nyoe hana peugah keu saboh-saboh partai bèk salah. Rab rata meunan uroe nyoe. Nyang keu nyan penting. Jak sewa penyanyi, ba penyanyi. Rupanya nyan uroe nyoe. Nyan visi dan misi. Adak meutaba breuh aju keunan trok keunan bagi-bagi breuh mantong mantap lom. Ya kan? Ironomi jeuet lagèe nyan kan? Ha, kan? Trok keunan ka keu deungoe lagu sagai, habéh nyan ya Allah. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, phon-phon kon ka tapeungeut Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim lam apui blub, lam apui teuduek ateueh kursi. Santai keudroe, lam apui geusantai. Itanyoe lam ujeuen hanjeuet tasantai. Nyan keujadian bak 10 Muharram. Bukai lé, panyang ceurita 10 Muharram nyoe tapeugah, le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét. Lheueh bunoe tapeugah Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, Asyura, 10 Muharram. Toh lom uroe nyang paleng gét, teumasok uroe Jumat. Ya, uroe paleng gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe taperingati uroe lahé Nabi, uroe nyang paleng gét. Hai mi eu, watèe lahé Nabi, ci deungoe nyoe hana lôn ceurita lé beumeusaneut that, beudé ceurita lahé Nabi, bèk-bèk u sapat tapeugah malam nyoe. Ata ka seuring tadeungoe keu ya? Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab donya. Hana meusu meusaboh binatang. Meudédé khueng hana meusu watèe lahé Nabi seungab. Watèe lahé geutanyoe geurita apui lewat sampéng rumoh. Watèe lahé aneuk geutanyoe asèe meudroh yup moh. I WA asèe-asèe laén lom ipakat keunan. Watèe lahé Nabi beda ju ngon lahé tanyoe. Mak Nabi Aminah watèe lahé keu Nabi hana ah euh. Hana sakét. Hana meugeuteupeue pih lahé aneuk miet. Hana klik-klik. Watèe lahé aneuk tanyoe mandum pakat klik. Phon-phon ma iklik. Aduh. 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 Nyan watèe nyan nyang cukôp sakét, lakoe teuh hana i rumoh. Lakoe di laôt. Neuwoe ju. Untông na geutôi lakoe deh, hana RBT. Keuneuk woe laju pawang hai bi nyoe teungoh laboh bukat. Adak meunan RBT ngon RBT ojek online geujak woe dari laôt geuwoe keunoe. Oh. Nyang phon-phon ma iklik. Watèe dudoe geuklik mak tuan di sampéng. Bèk kaklik lé aneuk. Ka saba aneuk, kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk kaklik lé. Lakoe keuh hana iwoe lom. Ai ma, gobnyan sabé, gobnyan pui mi laôt, mi darat, mi jareueng geuwoe. Ka saba, aneuk, ka saba. Jih manyak kon lagèe nyan keuh. Arak meujeuet takheun bak mak tuan. Neupeusan laén keudeh bak Lazada. Tak tahu keudeh. Bak dayah yue dakwah, peue tateupeue peugah droeneuh. Aku meunan-meunan ju. Keuneuk kheun kitab, pih takot salah. Ka mak tuan ka geuklik, nyang gura mak droe teupinai sampéng. Gobnyan aneuk, ka saba aneuk, ka saba aneuk. Bèk kaklik lé aneuk na. Ka dua droe, ka lhèe droe ureueng klik, ureueng meulahirkan sidroe, mak tuan ngon mak droe. Tamah ma bidan sidroe teuh. Ima bidan pih geuteu'oh, "Bèk klik mandum. Ilôn nyoe ka klik hanjeuet kukeureuja." Engka meutamah lom. Aneuk teuh lahé teuh, pakat klik. Ya, yah tuan mah na geumeusu nyang i mata ru. Ka geu ureueng klik-klik tu. Nyang habéh gura malam keujadian lahé sakét. Na burông, burông bi klik. I burông leupah cai seutèl laju. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik lé?" Iseuôt lé burông nyang kiban taklik ngon ka lahé. Man burông iklik, asèe bu tanyong ka bunoe ka siuroe inan ang ing. Lah, sa ka ipo batu. Ai. Lahé Nabi hana klik-klik. Seungab nyoe mandum. Blah, lahé malam nyan seungu seungab. Tanazzalul malaikatu warruh. Man peujeuet panyang that Teungku, le malaikat treun. Tanazzalul malaikat, ubena malaikat, hana meusaboh malaikat nyang tinggai, meutriliun malaikat. Treun mandum, warruh, teumasok malaikat-malaikat Jibril, malaikat mulia mandum treun. Soh langét geutreun. Iblih nyang na di langét ineuk treun cit. Rupanya watèe ineuk treun ikalon donya nyoe ka seupôt, dari langét ieu keunoe seupôt. Pakon seupôt? Malaikat geubuka sayeuep, teuhah sayeuep malaikat, teutôp donya ngon sayeuep Iblih meuhanjeuet itreun. Ikheun lé Iblih bak ngon, "Hai tatreun nyan." Seuôt Iblih laén hanjeuet tatreun ka eu lé, "Kutacai malaikat dum tutôp donya." Kiban cara teungoh brat that sweeping, buta keujadian lé. Hom, lheueh nyoe lah tateupeue pat tateupeue nyoe. Maka Iblih hana jiteupeue watèe lahé Nabi. Walaupun keu jih meureumpok rahmat, rahmatan lil alamin, keurô jih meureumpok. Tapi hana jiteupeue nunggu. Rupanya malam lahé Nabi, lahé teuk Nabi tanyoe. Watèe lahé Nabi geutanyoe geukirém dua droe ureueng lé Allah. Soe trok keunan? Kembali kepada kitab Barzanji lé. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Manusia nyang paleng aneh. Pakon aneh? Na aneuk hana lakoe. Lahé Nabi Isa hana ayah. Aneh. Pajan aneh? Jameun. Uroe nyoe hana aneh. Pakon? Na ureueng bak gampông tanyoe lagèe nyan. Tatanyong nyoe teupeue sinyak, sinyak lôn nungku. Ayah jih ho? Hana ayah. Meuninggai. Kon. Peucit meucre ngon droeneuh. Kon cit. Eungkôt bisa lahé jih. Ata download nungku. Konek bak gob simalam. Ata konek bak wifi lahé jih. Rupanya itulah Siti Maryam trok keunan manusia ureueng inong paleng hebat, luar biasa Siti Maryam. Ka, sidroe teuk soe? Asiah nyan peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh peurumoh Imam Syafi'i? Bak gurèe, gurèe teuh. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Asiah peurumoh Fir'aun. Na lôn peugah ka ceurita Fir'aun? Na? Pajan na peugah nyoe phon baru tajak keunoe droeneuh. Fir'aun nyan kon nan asli deungku, kon nama asli Fir'aun, nama panggilan. Lagèe tanyoe uroe nyoe watèe gabuek-gabuek ka na kan? Watèe karu-karu ka na. Nan droe geupulen, tapi lakab geuh nyan, Abu Dipaya. Abu Labeuk. Abu Lamria, macam-macam lah. Bèk that panyang lé, takot na nyang na teuk ka teupèh lom. Nama geularan Fir'aun nyan kon ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nan ayah Fir'aun, Mus'ab. Rupanya Mus'ab nyan lheueh meukawen ngon ma Fir'aun, geuthat treb ka meukawen hana aneuk. Kok treb ka meuthon-thon meukawen hana aneuk. Bak saboh uroe teungoh iduek-duek Mus'ab. Ikalon teuk unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta raya pruet, peue takheun basa tanyoe nyoe. Meunyoe bahasa kamoe ideh unta ulu ikheun. Inoe peue takheun? Ulu cit. Tantang tu bèk lôn peugah nyan ka laén makna, sebab bahasa tanyoe ka laén-laén kan. Lagèe kamoe ideh, meunyoe kamoe ideh kèh, nyang kèh meunoe tapudeb meunoe. Meunyoe di Meulaboh, nyang ata tacéh meunoe kon kèh ikheun, cantik ikheun. Meulaboh cantik ikheun. Daerah Aceh Barat cantik. Sampai lôn watèe na sigoe geujak tueng lé sidroe ureueng agam, ngon moto geujak tueng, geupreh lôn watèe nyan mantong lôn jak-jak ngon moto sewa, geupeuék teuh lôn, geupeuduek lôn sab inoe sampéng nyan. Na aneuk geulau ubeuet i likot. Rupanya na kèh inan, ikheun bak ayah, "Ayah, ayah, nyoe soe po cantik, ayah." Dih lôn keureuléng bak itunyok meunan, "Soe po cantik?" Roh meutunyok keunoe teuh lôn, ilôn kupeuék di bahu. Geusoe lé yah nyoe cantik lôn, geucok ju kèh, kapap nèk geukèh lagoe. Ata bahasa ka hana tatu'oh. Lagèe tanyoe nyang pat inan ijangka, keunan itanyoe keudè bank keu ikheun inoe kan. Bank. Keujeuet dijangka keunan bank mè neu. Gampông bank mè, ho neujak kujak u bank. Tantang keu bak bank jak cok péng jih bank RI nyoe. Padahai ka gampông bank. Hinoe daerah nyoe boh ubi, boh bi kheun. Nya kan? Boh bi, kamoe kon ubi meukheun, boh ubi. Pane boh bi, adak tacok kon bloe cit. Nyang ibi meudeh boh pane tu. Kamoe kan nyang plueng-plueng nyan po brek, hinan daerah nyan brek ikheun. Brek mantong beda bahasa. Jadi ulu teutap ulu ah. Ha, ka, ci deungoe lé. Rupanya nunggu ikalon lé Mus'ab, saboh unta, unta keuneuk céh aneuk, unta ulu. Unta nyan teungoh iéh geurôi, ubé raya pruet ka. Teuingat Mus'ab. Bèk lé Mus'ab nyan nan turi droeneuh. Ayah Fir'aun. Nyang teungoh geuceurita keu ayah Fir'aun. Kalon lé Mus'ab ayah Fir'aun nyan, unta nyan keuneuk céh aneuk. Teuingat lam até. Jih binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn peujeuet hana aneuk. Ilôn geuthat treb ka kumeukawen hana aneuk, jih na aneuk. Meunyoe meunan bèk, meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Ibeudôh itreun icok teukayèe tincu sikrek, meuitôb unta, pluk, itôb unta, pluk, itôb unta. Rupanya watèe itôb unta nyan, lheueh jitôb unta nyan, unta nyan hana maté. Unta nyan ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Iri that kah. Dengki that kah. Lôn keuneuk na aneuk, kah hana aneuk, keupeue kajak poh lôn, peue urosan lôn ngon kah? Kapreh beuh," nyang bak ikheun kapreh. "Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyang keujeuet Fir'aun nyan krak nuraka. Ikheun lé unta nyan, "Brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nya, nyang ci neueu mi eu. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe na sifeuet dengki lam até, sifeuet brok até keu gob, iri keu gob, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk tanyoe nyan akan jeuet keu kayèe krak nura. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, kupaki Teungku." Ka keu droeneuh aju langsong keu kayèe krak nuraka. Meunyoe na sifeuet iri, uroe nyoe, nyoe keu nyoe sifeuet nyoe nyang payah that gadôh. Nyang berpolitik iri sabe-sabe politik, brok até sabe-sabe politik. Itanyoe masyarakat sabe-sabe masyarakat. Nyang abéh gura di teungku sabe-sabe teungku. Geumeuh meubrok-brok até, nyang keujeuet maka keuluwarga geutanyoe geupasoe lam neuraka, tuan. Tanyoe han galak keu ibadat. Rupanya pluek maté unta nyan. Watée lheueh maté unta nyan treb bak treb, rupanya mumé ateueh peurumoh Mus'ab. Ma Fir'aun mumé. Watée mumé lahé teuh aneuëk, ban lahé aneuëk Fir'aun nyang keu agam. Ban geukalon lé ma Fir'aun, "Oh ma, sibak agam." Ban saboh agam. Boh teuk nan, soe nan? Walid. Jadi nan Fir'aun nyan Walid. Nyan nyoe bék salah sangka, bék enteuk na ureuëng hôi Walid. Oh, Fir'aun cit, ya. Ijih meunoe tulésan jih. Ijih meunyoe walad, na walad, na walid. Walad seorang anak, walidun seorang ayah. Walid keunan keuneuk walid, ayah, ya. Ha, walid piôh, ayah. Nyoe tulésan jih waw, lam, na pakai ya jih, dai lom. Walid. Ha, itu nama Fir'aun. Bék sagai jih basa Arab meunan. Lagée Amin basa Arab. Nyan Amin lhée macam basa Arab. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, peue ta Al-Amin. Ureuëng paleng jujur. Yang kedua na Amin, aman. Nabi Ibrahim geumeudoa bak sagoe Ka'bah, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang aman, amin, aman. Saboh teuk na a panyang, min panyang. Nyang keu nyan nyang meutuléh bak Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban cara takheun? Amin. Peue ta makna amin, meunyoe a panyang min panyang, terima oleh. Nyang keujeuet tena ureuëng baca doa meunan seuôt amin. Tena ureuëng baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Taseuôt, "Amin." Ha, bupanyang a, bupanyang min. Neutuwang, ya Allah. Itanyoe kon. Paneuk, amin. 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 Ha, "Rabbij'al hadza baladan amina." Amin, aman. Ka keuh meuaman di dia. Itu ku imum, "Fadfa'anal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala." Itu nyoe, "Amin, aman, ya Allah." Itu ku imum, "Fadfa'anal bala, ya Allah, bala, ya Allah." Itu lewat likot, "Amin, aman, ya Allah, aman, aman." Bék nak deungoe tang ku imum peugah. Nyoe, hai meunyoe kan tayong bak gurée keulayi kan. Coba dayah tadakwah ke lagée tabuka kitab ikeue, lagée tanyoe kheun kitab ikeue kamus kan. Jadi amin aman. Keujeuet tanyoe meurah ju watée nyan. Ha, padahai teutaseuôt teuntang amin. Jih trok bak adab baca doa na. Ureuëng baca doa nyoe meuhadab kiblat. Nyang bagah geutueng doa, beuna ie seumayang, ya kan? Leubeh-leubeh teuleue seumayang. Nyoe cukup bagah geutueng doa itu. Alheuh nyan cara beuet, ya, jaroe-jaroe jih na cara beuet jaroe. Jih cara beuet jaroe beusiteuntang ngon bahu. Ha, mana? Lagée ureuëng lakée seudeukah. Cit na taneu'eu ureuëng lakée seudeukah pane? Watée geujak lakée seudeukah pat guru jaroe. Ya, ka hanoe kan? Bi seudeukah dua neuk. Ya, hanoe jaroe. Na tom neueu ureuëng lakée seudeukah jaroe inoe miyueb, bi seudeukah. Seudeukah, seudeukah. Atau manyang that. Watée geude, seudeukah, seudeukah. Jaroe watée, mata deungoe, seudeukah, seudeukah. Na? Hana. Meunyoe meunan posisi ureuëng meulakée kiban? Nyang meunoe kan? Neubi seudeukah dua neuk, nyang pat teungku beuh. Ha, ni. Nyang keujeuet dak tameulakée bak Allah meunan. Meunan cara meulakée. Bék manyang that jaroe. Ulée miyueb. Rabbana atina fid dunya hasanah, jaroe watée. Salah. Atau miyueb that jaroe. Na ureuëng teuh meudoa ci neupeurati, ureuëng nyoe kamoe agam biasa kan. Hai lôn peurati ureuëng agam, ureuëng inong pandai peurati. Igob hék meudoa nyan jaroe lalong kiyak phan. Amin. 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 Aléh puta geulakée jaroe lalong kiyak phan keudéh. Ikeudéh aléh ubat kuat. Oh, empat ada buang ya. Ijih meunoe lom doa cit deungoe lé jaroe beumeunoe. Alheuh nyan kan beumupok ujong jaroe lom. Ya, beumupok ujong jaroe meunoe, ya. Dak bahasa tanyoe lagée ureuëng bi, tai bi bék ro keunan. Meudoa. Walaupun na ureuëng meunoe-meunoe meudoa kan, tapi nyang leubeh gét jih, ya, beumupok ujong jaroe, ya. Ulée beumeutikui. Ya, beukhusyuk. Nyan insya Allah bagaih geutueng doa. Nyan syarat-syarat meudoa. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Ha? Ha, Fir'aun mantong cerita Fir'aun droe. Jadi ban lahé, siap lahé, agam, ban saboh agam. Ban kalon lé ma, alamak, oh, agam. Kop seunang até. Rupanya hai mi meutuwah hana treb. Teurayeuk Fir'aun nyan meuninggai yah. Mus'ab meuninggai, tinggailah Fir'aun si Walid bunoe Walid. Ha, jadi cerita keu rupanya hobi si Walid nyan meujudi teungku. Judi sabe-sabe teungku. Teungeut jaga lam judi. Geubeudôh ma geujak tham. Walid, bék kameujudi sabe neuh abéh harta teuh mandum aneuk. Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Lôn, ana lôn basa Arab. Un, bisa mengurus diri. Un. Jeuet kuatô droe basa Aceh. Ana unun nafsi. Lôn jeuet kuatô droe, kubék neuatô lé droeneuh. Nyan iseuôt ma. Nah, kamoe rumpok un lé saboh. Tinggai tamita fir. Rupanya meujudi sabe-sabe, talo abéh harta mandum, payah plueng Fir'aun. Watée plueng dudoe nyan keu bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir lari. Iplueng, iseuôt ma un, geusambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Tacok keusimpulan biôk, meunyoe meunan hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak meujudi di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi Fir'aun kon sidroe. Ramé Fir'aun. Maka ci neukalon teuk uroe nyoe hobi ureuëng meujudi, lam ulée ureuëng na nyang model meujudi sabe-sabe. Apapun dia judikan. Imeulot manok keudroe, imeujudi. Kaméng imupok, imeujudi. Idang bak binéh jalan moto lewat, imeujudi. Pakon lam utak jih judi, dumpeue jeuet keu judi. Ipeugét badminton, ikeue meulasah. Malam-malam imeu'en badminton, prak pruk, prak pruk. Tapeugah tanyoe, "Bék kameujudi." Hana deungoe, hana meujudi. Peue cit? Bayeue-bayeue ié sagai. Nyang keu bayeue-bayeue ié nyan judi hai bangai. Bayeue-bayeue bola sagai teungku judi cit. Nyang na talo meunang geuboh nan judi. Keucuali na sifeuet lagée musabaqah. Dalam kitab na huköm musabaqah. Peue ta musabaqah? Berlomba-lomba. Meusi lomba-lomba balap kuda. Jeuet kiban cara, bék dua droe, beuna lhée droe. Teukeudi peuteubiet péng, dua droe peuteubiet, sidroe bék peuteubiet. Meunyoe teukeudi rhot keu ureuëng hana boh péng, rida nyan jeuet. Nah, meusi taneumeu'en badminton kiban. Su ju péng bak sapo, bloe ju bola, péh-péh ju, anco bola, ka keu anco, beudôh jak woe. Hana peue. Tapi meunyoe bayeue-bayeue, meunyoe talo lôn kah bayeue, meunyoe meunang kah lôn bayeue, nyan bak bayeue-bayeue, nyan judi. Teh dingin. Jieb teh dingin. Meunan, meunyoe talo, kah bayeue teh dingin. Beudôh jieb teh dingin. Lheueh tajieb teh dingin nyan, nyata judi nyan. Nyang habéh gura lheueh tajieb nyan, tanyoe agam, ban tajieb jeuet keu sperma teuh. Jeuet keu mani. Geukeubah lé Allah lam tuboh tanyoe, mani nyan. Tabeudôh tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh teuh. Watée taéh ngon peurumoh teuh, rhot mani kam nyan lam rahim peurumoh, jeuet keu aneuëk. Watée jeuet keu aneuëk, paléh aneuëk teuh meutreue paléh. Kiban han paléh cit ié hana göt, ié teh dingin nyan. Maka kheun ureuëng awai kah cit ié hana göt. Rupanya biet ié hana göt, ié teh dingin meuteurôh pane göt. Meu'en bola poli, poli jeuet keu judi. Uroe nyoe bak HP, nyang keu nyan, cit iseutôt judi nyan. Han gadoh-gadoh nyan. Mulai phon jeuet HP uroe jéh bai teubiet nyan HP-HP peue ikheun Android. Iteubiet HP-HP nyang na nyan, nyang uroe nyoe HP rayeuk nyan, uroe jéh kan ka teubiet. Judi uroe jéh awai peue iboh nan PUBG. Peue nan PUBG? Nyan PUBG nyan ngon pap ma han gadoh. Takheun pap ma keu jih barangkapeue jih han gadoh PUBG. Dudoe teubiet laén lah. Nyoe uroe nyoe puta lé ka hana teupeue na ilong, ilong hana that lôn ikuti nyan. Peue ikheun robot. Uroe nyan ya ata jih nyang lakée-lakée seudeukah nyang kana. Trrrr, tret, lé iteubiet ata nyan. Iteubiet Cina bangai saboh, heh, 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 ikeu. Nyang keu nyan ipreh Cina limpap nyan. Preh boh seudeukah. Iboh nan cukôp geuh boh seudeukah, sang-sang keu haleue ata. Uroe nyoe kana ata laén lom lôn deungoe. Ha, meunyoe meunan judi teungku, meunyoe meunan ureuëng nyang galak meujudi nyan di akhirat singoh geuhôi lé Allah Fir'aun. Meunyoe meunan kon sidroe Fir'aun teungku. Nyang keujeuet singoh di akhirat geuhôi nyang meusi, nyoe contoh ureuëng Pulo Naleueng nyang galak meujudi geuhôi Tuhan. Fir'aun Pulo Naleueng. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli, nyan pat yah geuh. Nyang keu nyan, nyoe nyang meujudi lôn peugah, nyang hana meujudi peue urusan, ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hobi meujudi. Dudoe ka talo abéh mandum. Bak saboh watée geutuka keulayi lé Allah, geupeukaya Fir'aun. Meukaya teuk jeuet keu raja. Watée jeuet keu raja jih, bak saboh uroe ikalon sidroe ureuëng inong cukôp tari ureuëng inong nyan. Hana ureuëng inong laén lam donya nyang leubeh tari daripada ureuëng inong nyan. Nyan soe ureuëng inong nyan? Itulah Siti Asiah. Ban ikalon Asiah lé Fir'aun, meulakée teuk meukawen ngon Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah ka meukawen ngon lôn." "Hai ku, ka meukawen ngon lôn, Asiah, hana that jan ku. Meunyoe ka meukawen ngon lôn, kah lam istana tinggai." "Hai ku, tuboh kah kubalot ngon méuh, ngon intan, ngon mutiara, peue nyang hawa ku kubi Asiah, hana that jan ku." Ternyata Asiah ureuëng inong yang tidak bisa dibeli dengan uang. Nyan ikalon. Berarti meunyoe bahasa lawét nyoe hana matre. Asiah tidak matre. Itanyoe kon matre, cit bai tadeungoe nyan, matre tu. Itanyoe uroe nyoe kon ipeugah intan permata. "Dek, malam singoh kukirim paket pulsa, beh, 50. Tafiti." Tapi bèk tuwoe ka sut ileue. Jeuet trok bak sut ileue jeuet. 50 ribèe jok péng ileue teusut. Tapi Asiah ngon intan ngon permata hana that jan ku. Hana tu'oh meupike pih lé Fir'aun kiban cara Asiah beurot keu peurumoh lôn. Rupanya ikheun lé Fir'aun dudoe, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah kah, dikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Meunyoe han ka tem meukawen ngon lôn." Nyan keuh barô krie geumoe Asiah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun raja, lôn rakyat biasa. Jih peunguasa, lôn tiada daya, ya Allah. Jih agam, lôn inong, ya Allah. Meunyoe ipoh lôn, ya Allah, ék lôn theun, ya Allah. Tapi meunyoe ipoh ureuëng chik lôn, ikeue mata lôn, han sanggop lôn, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, iman ngon nyawöng kupulang keu Droeneuh, ya Allah." Nyan Asiah. "Tuboh kujok keu jih, iman ngon nyawöng sagai han kubi keu jih, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawen teuk ngon Fir'aun. Tapi Asiah teutap geujaga lé Allah. Dubna geujaga Asiah, meusimalam hana teumeung éh Fir'aun ngon Asiah. Antai teumeung éh nyoe. Dua boh seujarah geupeugah meunoe ceurita. Na saboh seujarah meunoe peugah. I Fir'aun asai ka malam, ka seupôt, ipeugah bak Asiah. "Asiah! Asiah!" Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn bang Un." Tanyoe malam nyoe, beuh. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Uma na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon tanyoe. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Teuka malam, ibeudôh ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe lé Fir'aun. Bah ibuka pintoe, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hana minyeuk wangi dub nan mangat bèe, kôb mangat bèe Asiah, padahai sapeue tan geuboh. Itanyoe lheueh taboh skincare, lheueh taboh minyeuk wangi, teuh geutamong u dalam lé lakoe, pat bèe cangguek maté. Beudôh jak seutôt i lakoe, yue teumpat éh hana. Geu-eu ateueh loteng hana tikoh maté. Peue cit bèe, ya Allah, ya Tuhanku. Geucok senter geulo, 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 ban geulo bak aki ubé raya ceumeukam. Nyang keu bèe nyan teumalam beungoh. Di Asiah kon. Rupanya bèe wangi droe, geucukôp wangi. Tidong ju Fir'aun bak babah pintoe, ban tidong Fir'aun jihirup ju bèe nyan. Mangat hai ék bèe nyan lam utak, ju hi, layoh, layoh, layoh. Pum, meurubah Fir'aun pansan, meugroe-groe teungeut. Meusi poh 8 malam, ka keu poh 8 nyan pansan, nan tujan jaga. Poh 4 usi seupôt singoh jaga. Teujaga poh 4 seupôt ipeugah Asiah, beuklam teungeut that Asiah. Tiep malam lom beuh. Tiep malam lagèe nyan lé lom. Asai reuncana sabé-sabé teungeut. Ka keuh di Fir'aun, ka keuh gantung kloh sabé. Pane na aneuk teuma. Saboh seujarah teuk kon meunan. Geucok Asiah nyang asli nyan geupinah lé Allah, geupeugöt Iblih. Cukôp hi ju ngon Asiah. Ka keuh geupeuéh ju ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam bangun ngon dek Iblih éh. Asiah rakitan. Timbak na beureutoh dan. Bukai lé peubuet ka keunan. Jadi nyoe keuh Asiah nyoe nyang hadir malam lahé na. Bèk lé na deungoe mantong. Na mupat ceurita ilèe mantong. Oh, ceurita teuh lahé Nabi trok dua droe ureueng inong Asiatu wa Maryam. Trok Asiah ngon Maryam. Lahé teuk Nabi. Watèe lahé Nabi teucrup lahé. Teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana, peubuet hana inong droeneuh, hana iman. Iji meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. I gob hana iman droeneuh, hana inong. Nyang keujeuet lahé Nabi teucrup. Nyang keujeuet tanyoe ka ureueng Islam keu le meunan, meunyoe meuninggai lam laôt, na tan ureueng meuninggai lam laôt? Teucrup manyét. Keucuali kafé teulinteung meunan. Meunyoe ureueng Islam, meunyoe nyang teulheueh cit teucrup manyét. Rupanya Nabi teuh lahé teucrup. Rupanya hadirin yang berbahagia, neubeudôh Asiah neujak, Asiah geujak mat, Nabi tanyoe geubeuet, geubeuet. Rupanya watèe geubeuet meukeumat bak tanoh. Nabi tanyoe teucrup lagèe ureueng seumayang meunan. Posisi lagèe ureueng seumayang. Tanda Nabi neuba sembahyang. Alheuh nyan Nabi neusujud keupada Allah. Ulèe meutangah bacut. Watèe meutangah ulèe teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Geutanyoe rab maté tare ka lom teuingat keu Nabi. Abdul Muthalib nèk Nabi bak sagoe Ka'bah teungoh geuduek. Geuduek, lagèe nyang seuréng geuduek-duek bak sagoe Ka'bah. Geujak jaga Ka'bah. Teungoh geuduek-duek bak sagoe Ka'bah nyan, angén tan sapeue han, rupanya dum, bum, dum, bum, bam, dum, su, puta nyoe, puta ka. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé. Reubah patong dum. Geu-eu lé Abdul Muthalib, puta lé ka geureubang-geureubong patong bak sagoe Ka'bah. Ujeuen tan, angén han, geumpa tan. Geuatrét, Abdul Muthalib geuatrét, geuatrét. Ban geuatrét-atrét, meusadeue bak bintéh Ka'bah. Teungoh meusadeue bak bintéh Ka'bah, mi meusu teuh Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Rupanya nyang hana gét pasti óh ujong binasa. Nyang keu nyan ju takheun tanyoe ukeue nyoe. Keu modal ukeue nyang keu nyan ju, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ya Allah, hom pulang keudroe, ya Allah, meunyoe peungeut kamoe kali nyoe beuhanco lagée hanco patong bak sagoe Ka'bah. Rupanya ka teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Geugusuk. Pat babah keuh? Pat babah keuh meusu? Baroekon hantom keuh meusu. Teungoh geugusuk-gusuk bak sagoe Ka'bah, kai meusu sagoe laén lom. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geupeugah Abdul Muthalib jak gusuk sagoe keudua, "Ka pih ka meusu, pat babah keuh?" Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, kai meusu sagoe nyoe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe Ka'bah keudeh, ka paloe ka meusu lom lah ka. Geujeungök bak sagoe keupeuet, ikah bak kapreh lom. Rupanya sagoe keupeuet imeusu cit. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Allah, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Ban saban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na Ka'bah peuet boh sagoe, buet Tuhan. Jadi nyang aneh kan, Ka'bah nyan na saboh sagoe geuboh nan rukon Yamani. Peue takheun? Rukon Yamani. Rupanya timang u nanggroe Yaman. Bak saboh sagoe teuk tagisa keunoe na Hajar Aswad. Batée nyang geupeutreun dalam syurga, Hajar Aswad. Watée lôn jak umrah baroesa jih buleuen 12 nyang ka u likot. Keubeutulan ngon ureuëng Aceh Selatan. Lôn Aceh Teumieng tok sidroe, lôn ata iba lé gob, ibi lé gob. Lôn beudôh lôn jak teuk. Rupanya jampu ureuëng Pidie ngon ureuëng Aceh Selatan. Lôn Aceh Teumieng sidroe. Rupanya troh keudeh hai mi meutuwah meureumpok ngon aneuëk ulama. That raseuki lôn ngon aneuëk ulama meureumpok. Aneuëk Abon Bakongan. Na tom neudeungoe? Abon Bakongan di Aceh Selatan. Ngon tu di Blang Blahdeh, nyan sigoe sang ureuëng nyan di bak Labuhan Haji jameun. Aléh leubeh Abon Bakongan nyan lom sang nyoe meunan. Lôn kalon na foto ipuwoe rumoh lôn saboh. Na adék ipar lôn imeukawen, ijih ibeuet i Bakongan awai. Ipuwoe teuk foto saboh. Lôn kalon Abu Tumin geuduek di miyueb watée nyan, Abon Bakongan ateueh kurusi geuduek. Geuduek geuh nyang watée Abu Tumin di miyueb. Berarti ka leubeh jih keudeh kan? Jadi aneuëk Abon Bakongan nyan, nan gobnyan Ayah Leut. Nan droe geuh hôi-hôi Ayah Leut. Nan geuh lé Jubir nan. I Samalanga geubeuet. Samalanga. Rupanya Ayah Leut nyan watée paih meureumpok lôn di Arab, watée kamoe tawaf, geumat jaroe lôn, geutarek lé gobnyan. Sab geumat lôn, "Keunoe, keunoe Abi," geukheun bak lôn, "Keunoe Abi." Siap. Geumat jaroe lôn, geupasoe teuk lam geutiek gobnyan. Sampoe meuteumeung seumayang kamoe dua bak sagoe Ka'bah, ikeue Ka'bah. Jadi geupeutawaf lé gobnyan, hana geupeuleueh-peuleueh jaroe lôn. Ilôn tinggai ku, ilôn ék geubahu-bahu nyoe mantong ka woe pangkai ku. Ilôn ka jeuet ngon nyan mantong geubahu-bahu lé ulama. Aneuëk ulama siap, rupanya geupeutawaf seuleusai. Gobnyan sira geutawaf geukheun bak lôn, "Jauh, jauh, jauh, tém meurumpok ureuëng inong, beujauh, beuseulamat, beuseulamat, beuseulamat." Ya Allah, nangku beuseulamat, beuseulamat. Bubék teupéh ngon ureuëng inong, bubék teupéh ie seumayang. Nyan dub jai ureuëng, han teupéh kamoe. Meukleh keudeh kamoe dua. Ureuëng laén seutôt ju ilôn sajan gobnyan. Watèe ka seuleusai geukheun nyan, "Alhamdulillah, ka lheueh Abi ka seuleusai." Geupeudong teuk lôn, geukheun bak lôn. Nyan Abi geupeugah bak lôn, nyan Abi ka kheun keu lôn. Lôn, ureueng nyoe ayah leuet, mandum kheun-kheun ayah leuet. Geupeugah teuk nyan, nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tacok taloe, tatarek keudeh, nyoe timang u Aceh geupeugah. Jadi tanyoe Aceh nyoe timang bak Hajar Aswad. Meusti taseumayang hinoe ho barat. Keudeh, keudeh. Ha, kan? Nyan u barat nyang tanyoe seumayang nyan, nyan meunyoe tapeutimang keudeh paih bak sagoe Ka'bah, bak Hajar, nyang keujeuet Aceh nyoe cukôp Aceh mulia, ureueng di dalam geutap meuhon-hon ko. Han tajak meukheun pih. Ureueng sagai dalam geutap na ureueng nyoe, hana ituri ulama-ulama itu na. Nyan, meunyoe Aceh cit ka mulia rupanya. Nyan keuh rupanya ban peuet boh sagoe Ka'bah malam lahé Nabi jimeusu Ka'bah. Di Siti Asiah ngon Maryam ka geucok Nabi Muhammad geubeuet-beuet, geubeuet-beuet, meukeumat bak tanoh. Pakon watèe geubeuet han teubeuet nan tukon? Sangkira watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Nabi deuh keumalu, meunyoe deuh keumaluan umat teutab hana iman. Geukheun lé Aminah, Asiah. Bèk meunan tacok sinyak lôn ngon pat ija sawak lôn. Tabalot bacut sinyak lôn, tabungkôh bacut. Geujak cok ija sawak Aminah, geucok lé Asiah, siap geutôb Nabi. Siap geubungkôh Nabi, siap geubeuet. Nyan keuh barô teubeuet. Meudeuh teuk muka hai mi meutuwah. Meujeureulah muka Nabi hana meusineuk darah pih. Maka nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Yo wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabok ngon aneuk tanyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Teugeue lé ma bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Ho ayah, nyoe pat, sinyak ka lahé. Tapeuék ie keunoe." Peuék teuk ie ngon tima. Alah, bèk ngon tima, ka eu darah, that jai, ka peuet ôn ija krông ka kulam. That jai teubiet darah. Nyoe ka darah batèe, siat teuk mungken darah kayèe lom. Man kiban cit, sanyo peuék. Peuék silang sanyo, siram-siram lam darah, meureumpok aneuk miet, paih ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép buleuen, meukarat bacut lahé neuk nonton bola. Ya, preh Piala Dunia. Ban geucok lé ma bidan. Padahai kan, peraturan droe. Watèe lahé aneuk miet, siap lahé nyan lap aju ilèe. Tampôh aju ilèe, peugleh aju ilèe, bèk peugah-peugah haba. Bubèk iteumeung deungoe bahasa donya, tutoe donya ilèe meukeuphon. Nyan keuh inan peunteng beuna yah, azan aju ilèe. Ma ureueng inong jeuet geuazan teungku meunyoe ka hana ureueng agam. Meusti hana ureueng agam, meusti droe tan, nyan jeuet ureueng inong azan. Pat azan jeuet ureueng inong, bak lahé aneuk miet. Nyang bèk meulasah. Bèk teuma neueu meusti droe tan ureueng agam, neuék droe neumeulasah, neuék azan, itot meumeulasah lé gob. Maka peunteng beuna yah. Ladôm yah nyang meujeuet azan. Geukheun lé mak tuan, "Ho ayah, nyoe pat azan." "Bèk mak, bak droeneuh aju." "Ka paloe bak ureueng inong ya azan." "Bèk, bak gata ju bèk. Na ayah tuan inan, bak droeneuh ayah." Geutôi lé ayah tuan, ayah tuan teungoh geupiep rukok. "Bak gata ju. Lagèe biasa ju." Cok ju lé aneuk, aneuk lé ayah, aneuk pertama. Buah hati. Ka trok, ya Allah, lom. Hana lé, ya Allah. Lam kulam, lam kulam aneuk. Puak aneuk Abati nyoe peue? Ha? Aneuk Abi kan? Kan bèk lheueh meudeun teuka aneuk geuh nyan. Ai, neucok siat, oh, panitia kan mandum-mandum khém listrik, keumah aneuk gob. Bèk ka khém kacok. Listrik. Idroe kuyoe ku listrik nyang kreueh inan tu. Salah lakèe, ka payah lakèe jak kantô polisi deh. Ya tu. Ha, kan. Ira ku nyan ya ku ka pupu. Sebab na listrik empat lang iya lom. Iman iya lur kontak. Ira ku kalau kurasa sebab jameun tak ya ku. Ka pupuk ka keunan cerita. Ho ka cerita ka cerita gadoh cerita gob. Beudôh yah geucok aneuk bunoe sab lé ayah. Igak nyan geuyue azan, mu meuseujid hantom geujak. Na nyang model meunoe lôn kalon. Na nyang model azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Maka doa seumayang uroe raya ke. Na modelnya. Na nyang saboh model teuk ka geudong. Ayah tuan di samping. Ayah tuan geu-eu laén. Kiban cara. Lantak aju keudeh sigoe, ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Di ayah tuan rukok-rukok, geuneuk rudah u luwa, mu'ut u dalam keut mu'ut. Seumu tinggai geuh galom pernah kejadian ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyang keujeuet payah tapuji na, beubiasa. Ho na nyang muda ka. Ho na nyang muda ka, meurunoe azan. Hana peue laén hanjeuet azan di meuseujid, watèe lahé aneuk miet beujeuet azan. Bèk sampai Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala malèe teuh. Na ureueng teuga azan meunoe, aléh kiban, aléh bak panyang nafah tuwoe, aléh memang dub nan cit. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Buka. Bèk u teuk, bèk u teuk, tak woe nyoe. Ilôn pih meukarat lôn ci. Ka. Tanyoe ka mugreb, ilôn Samalanga di tanyoe. Ka seupôt meuntée Samalanga tanyoe. Ka teungoh 8 baru troh keunoe. Bukai lé, kon nyang uneuk peugah. Teulahé Nabi neukalon. Itanyoe kon na aneuk tanyoe kiban nyan ban lahé siap meulabu lam darah, geukheun lé mak tok, lé mak bidan. Ho ayah, nyoe pat, peuék sandio keunoe lé geusiram, brung, meurumpok aneuk miet nyang keu ubé kaca kuah. Aneuk miet na sép buleuen. Geupeugah haba lé lom nyang aneh, mak bidan, mak bidan jameun. Taba bak Polindes uroe nyoe, lagèe nyan cit, i bidan pi bidan-bidan lawét nyoe keu bak TikTok, icok ju share bak TikTok lé phon. Leumah bak TikTok ya, share, goyang-goyang bak TikTok. Banyan tapeuleumah phon, bah rayeuk aneuk miet nyang keu TikTok lé phon. Keujeuet neueu aneuk manyak tanyoe uroe nyoe cit bak TikTok lé-lé. Hana tu'oh peugöt. Teungeut i malam, han teungeut i, han keu lalée ngon TikTok. Po lhèe, aneuk manyak bèk ôk, po lhèe. Man meunyoe aneuk teuh po lhèe mai tanyong, peue tanyong ma keu lheueh tuboh baru geuéh mai. Ima pi lagèe abai nyan taboh-taboh taboh. Geucok aneuk-aneuk lom geupeuleumah bak TikTok. Ha. Uroe jih ma bidan jameun keumanö ban geucok siap, ban geu-eu aneuk agam. Nya, geumpèk-pèk baju. Agam, agam, agam. Alah hai un. Oh, sibak agam. Abéh lagèe yah jih. Allah, Allah. Ka eu un jaroe-jaroe lagèe jaroe kah lagèe boh limeng jaroe. That bugam-bugam jaroe. Ôn punyueng i ka eu ti hai lagèe ôn punyueng kah lipéh. Nyoe bagah meuti nyan. Asai peugah gob bèk ôk cit ka beungèh lé, ka eu ôn punyueng lipéh. Nyan boh idong lagèe boh idong nèk neung i. Lagèe boh jambèe kaca. Bèk raya boh idong. Bak dhoe nyang hi dhoe yah nèk jih, pak nèk jih. Luwah dhoe lagèe lapangan poli. Gaki ka eu, ka peureuseh gaki kah ni. Oh, lagèe pisang goreng gaki teupheng. Keupeue geuh ampep-pep nyan? Padahai geuyue azan lé, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha." Habéh taazan, tabaca, baca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Pruh lam punyueng. Baca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri," meutujoh goe troh, pruh lam punyueng. Nyan meunyoe meunan teuh lahé tapeubuet, geupeugah lam kitab, nyan meunyoe jih inong, meunyoe jih inong, tacok jih teuh rayeuk gadih, tapeuduek sajan lonte, lakée meu'ah. Sajan lonte tapeuduek, hani lonte aneuk nyan. Jih seulamat geupeugah, geujaga jih lé malaikat, meunyoe manyak kon meunan tapeubuet. Keuleubihan. Han roh imeuzina dalam udeb. Ha, nyang beutingat na miet, neutuléh ata nyan. Teuh lahé aneuk miet peuleumah bai. Hanyoe taubah nyang kuwahid jameun. Ha, neubaca nyoe. Ha, ka? Itanyoe kon agama nyang ban geucok lé ma bidan, ban geukalon, ka pép-pép laju ma bidan. Cok ié keunoe. Ah, beuneung tapé ka habéh, tacok BO. Keupeue? Ngon taikat taloe pusat. Beutôi tapé na payah nèk. Beuneung mantong hana payah tapé, tapé keu lôn meutewoe. Sabon, sabon peuék. Na sabon minyeuk kayèe putéh bèk tuwoe. Rumoh-rumoh manyang jameun. Buka teuk, aleue nyan, puta geukheun, nyoe hinoe puta geukheun. Guha. Buka guha, seumanoe bak guha. Sira geuseumanoe brum, lé siap, geuseumanoe geuboh lé sabon aneuk miet. Aneuk miet iklik, oa, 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 oa. Aneuk miet nyang abéh gura saban mandum iklik. Saban ureueng maté lahé mandum saban klik. Awak Aceh, oa. Awak Jawa, oa. Awak Cina, oa. Amerika, oa. Awak Arab, oa. Kan saban taiklik. Padahai bahasa laén. Adak meudeh ka laén-laén taiklik. Awak Aceh, oa, oa. Awak Jawa, pih riko, pih riko. Ocong ono, tak keplak sisen, tak keplak sisen kue. Watèe lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Watèe lahé awak Inggris, "I love you, I love you. I love you too, you love me, I love you too." Tapi saban mandum, oa, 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 oa. Ilôn nyang han ék pike kan. Aneuk miet, meusi deuk, peue kiban iklik. Meusi aneuk miet ubit, tai deuk kiban iklik. Oa, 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 nyo kan? Enteuk grah. Saban cit. Oa, oa, oa. Enteuk sakét pruet. Oa, oa. Nyan meunyoe bak tanyoe agam, hana teupeue nyang puta. Tapi ureueng inong geuteupeue, padahai iklik saban. Tapi maksud jih laén-laén. Teuh sakét pruet, oa, oa. Oh, sakét pruet, geucok minyeuk kayèe putéh geuboh. Hap seungab. Oa, oa, grah geucok di geubi. Oa, oa, aneuk nyoe deuk geupéh pisang geubi. Nyan, geuteupeue padahai watèe iklik saban. Adak meuiklik beda-beda mangat tatanda. Meusi teuh sakét pruet. Oa, oa, oa. Atai deuk. Oa, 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 oa. Atai sakét pruet. Oe, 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 oe. Nyan mudah. Nyan mudah tatanda kan? Tapi ureueng inong, ureueng inong dia punya perasaan yang paling halus. Halôh that peurasaan ureueng inong. Trok bak iklik aneuk miet geuteupeue peue nyoe grah, nyoe deuk, nyoe sakét pruet geuteupeue. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droeneuh ureueng inong. Meusi geupeulahé bak kamoe agam. Siuroe saboh maté aneuk miet. Man tacok aneuk miet taba u keudè, trok keudè, oa, oa, roh tanyong. Espresso cit. Oa, oa, teh dingin. Oa, oa, la segar. Oa, oa, rukok jeuet. Oa, pulot. Oa, aneuk miet cit sakét pruet ika bunoe ka. Tapi dudoe geukheun lé Haji Samsu. Dudoe oa, peue nyang taba-taba ka, aneuk miet sakét pruet peue taba-taba. Enteuk dudoe ho taba ka langtong broh tadi. Pak adik. Man siuroe ka lhèe boh maté aneuk miet nyan lagèe. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droeneuh ureueng inong. Kan bak kamoe agam, kamoe kreueh peurasaan. Droeneuh ureueng inong leumbut. Trok bak jaroe leumbut ureueng inong, ureueng inong leumbut jaroe beda ngon kamoe agam. Kamoe agam nyoe meupleue meunoe meunyoe roh keunong bak pha droeneuh miet, oh, jeuet ukoran jeuet tempé ban jeuet meunan. Hana payah jak bak jih droeneuh nyan bak pui kheun lulur-lulur hana payah. Peue lulur? I kamoe paleuet mantong hi meunyoe meuupie meunoe teubiet asap. Nyang ban teubai paleuet kamoe agam. Tapi ureueng inong sab lembut dah. Keupeue geupeugah lembut? Karena untuk asoh aneuk. Aneuk miet imong, iklik aneuk miet oa, oa geucok juri nang sab, ban geumat mantong, hap ka teungab. Oa, oa iklik lam geucom. Aneuk mama, aneuk mama. Muplak seungab. Aneuk miet teungoh iklik, seungab geucom lé ureueng inong. Cicok aneuk miet teungoh ikhém jok bak kamoe agam. Teungoh ikhém, he, he. Poi iklik aneuk miet. Misé lagèe peureudèe trieng. Ngon baleuet tajak bak nyan lom bak koh ôk ka kabeh koh pun tanyong man. Tapeuduek balon beureutoh ih. Aneuk kruet mandum beungèh mai. Bukai lé, peubuet ka keunan. Ho ka trok ceurita. Ya tahu awak. Bèk uteue, ah. Bèk uteue. 15 menit tiep abi, ah. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Ho ka trok ceurita, ceurita bak lahé Nabi lom kan? Teuma nyan pokok pembicaraan. Jadi rupanya nyan ban kelebihan lahé Nabi tanyoe. Ya, watèe lahé Nabi tanyoe sungue seungab, dudoe geucok lé Asiah teungoh geumat-mat, geujak malaikat. Geucok lé malaikat, meugeupuplueng-puplueng teuk lé malaikat. Kan geujak puplueng bak jala. Geuba lé malaikat, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geuba, geupeuék u langèt. Geupeuék lawan. Geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém nyang na di udara teungku sab jikupruk-kupruk sayeuep. Nyoe keuh nyang geukheun lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak mandum geucok Nabi teungku geuba keudéh, ho geuba Nabi lom geuba u laôt. U laôt geuba Nabi. Keupeue geujak peugah bak eungkôt? Eungkôt, ubena binatang lam laôt peungumuman Muhammad ka lahé. Ubena binatang lam laôt hai mi jigrob ju i laôt. Keu that treb ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet Nabi taperingati uroe lahé. Itanyong lé ureueng pakon Nabi taperingati uroe lahé, pakon ulama taperingati uroe meuninggai. Hul keu nyan. Nabi yoh gohlom lahé kan ka iteupeue lé ureueng gét dan ka ipreh-preh. Maka taperingati uroe lahé. Teuma pakon ulama taperingati uroe meuninggai, ulama nyan watèe lahé hana tateupeue gobnyan ulama. Watèe lheueh udeb gobnyan barô teupeue ulama, maka watèe meuninggai barô taperingati, watèe lahé hana tateupeue. Bak tapike ulama, meusi lagèe lôn, watèe lahé lôn, bak pike-pike lé mak lôn ulama, rupanya bak rayeuk ka u muda. Nyang keujak, nyang kujak ibi u muda. Jép lé. Mak lôn jameun geupike lôn ulama. Untông jeuet keu u muda, dak meujeuet keu u groh. Atau cung ié payah boh. Bukai lé ho ka trok ceurita. Lagèe pura-pura dakwah lé yo. Cuba ada peugah mambat daya. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan teuh lahé Nabi, geucok lom Nabi lé malaikat. Ho geuba? Lauteun. Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa. Ubena mandum makhluk, peungumuman Muhammad ka lahé. Ubena binatang lauteun isujud mandum, bak kayèe sujud. Isujud mandum. Na dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asèe. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet jih mungken nyoe keu peunyeubab geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyang keujeuet bui, na ureueng peugah sampoe uroe nyoe bui nyan kreueh takue. Nyang keujeuet meunyoe jilét lé bui, dang ju beupah ju dang, bèk watèe ka toe, siap lé geusé bacut, hi keudeh teupat bui. Han jiwét bui. Rupanya jih hantom pernah ikot kros. Bui ngon asèe hana setuju, laén mandum sujud. Ya, nyang keujeuet artinya bak lahé Nabi nyoe na pro dan kontra ureueng. Na ureueng jeuet mulod, na ureueng han jeuet mulod. Ya, na ureueng setuju, na ureueng hana setuju. Meusti tapeugah keu peugah pengumuman nyoe, keu mulod kali nyoe tanyoe takhanduri beuna bacut. Tasi leumo meudua boh. Kiban setuju? Setuju. Ha, tapeukeunong péng 200 sidroe-droe ureueng. Setuju? Setuju. Na ureueng lam kawan nyan. Lah siat-siat ulèe keudroe. Hana setuju. Ha, mungkin nyang keu peureté awak blah radeh dua droe. Bukai lé peubuet ka keunan. Meunyoe meunan Nabi tanyoe nyan keu taperingati uroe lahé Nabi nyan. Hai mi, kelebihan memperingati uroe lahé Nabi. Dalam kitab I'anatut Talibin. Lam kitab nyan na, nyoe lôn peugah nan kitab bak dayah. Payah tapeugah nan kitab, bèk tantang meuhi atau ku bak Google na. Artinya meuhi that, nyoe hana kupeugah nan kitab, meuhi that bangai lôn, padahai cit ka bangai kana. Buka. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Gobnyan gubernur watèe nyan. Masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na aneuk muda sidroe. Aneuk muda nyan gasien that-that. Kok brat gasien aneuk muda nyan. Rupanya aneuk muda nyan buet lagèe buet geutanyoe hinoe lah di gampông Pulo Naleueng nyoe, meunyoe basa tanyoe kuh neuheun gob pih jeuet, ya, kuh WC gob pih jeuet, dumpeue item peubuet nyang haleue. Tapi aneh aneuk muda nyan. Asai ka itamong buleuen Maulud, ka mulai peugleh droe. Sôk bajèe-bajèe gleh. Rupanya meunyoe ukèe ka kuto, ukèe panyang koh ukèe, peugleh ukèe. Meunyoe ôk panyang koh ôk. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na leubeh péng bacut, pakat ngon hak ék khauri rayeuk, pakat ngon bak keudè kupi, meunyoe basa tanyoe, bi ié keu ngon. Tapi dalam até jiniet keu peurayeuk uroe lahé na, tiep-tiep thon lagèe nyan buet. Tiep-tiep thon aneuk muda nyan lagèe nyan buet. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng gasien meuninggai, boh soe jak droeneuh. Karak-karak hi bak tanyoe pat-pat kan. Bak tanyoe di Aceh na kadang-kadang hai kon mandum gampông, na gampông lagèe nyan. Meunyoe meuninggai ureueng kaya, uman, manyèt mantong i banda, papeuen bungong peunoh jalan. Turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas wafatnya. Bak wafat lam lagèe Nabi keudéh. Nyoe peue? Oh, jumlah seudeukah. Lôn pike U-turn. Tho tu'oh lé, teungku turun ki keupeuleumek wawoe ju. Ya, aku. Teungoh keadaan hana otak, oh. Jumlah seudeukah 1.280.000 rupiah. Ka, bukai deh, deungoe. Meunyoe ureueng kaya meuninggai, manyèt mantong i banda, papeuen bungong peunoh jalan. Dan meuninggai tanyoe gasien na neueu mi. Atikan uroe ka jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda ka hana pat cok. Na nyang kheun pat lé tacok papeuen. Na nyang kheun lam kawan ka lheueh bintéh keudua ôn ju keudéh. Meusigoe korban ureueng meuninggai, harta korban. Rupanya aneuk muda nyan ka titiek inan, hana soe jak. Ka sikhan uroe hana soe jak, meudeuh teuk su i langèt. I langèt su. Geutat raya su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Wahai ahli nanggroe Basarah, ternyata kejadian di nanggroe Basarah. Teuma pat nanggroe nyan, wallahu alam. Pokok jih na nanggroe, nanggroe Basarah. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, itulah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langèt. I langèt su. Ubena ureueng nanggroe nyan geuteubiet geujak dong bak jalan geukalon u langèt. Ban meunan su ubé raya su. Meuyo teuk ureueng meusaboh gampông. Su i langèt paih yo teuk. Meugeutanyoe yo teuk. Meunyoe peue sabab hana deuh, geulanteue na tom deuh dak? Nah, Na yo teuh keu geulanteue. Peue yo nyoe? Tageulanteue, tung! Teungku-teungku yo keuh. I teungku, tung! Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. I gobnyan mangat jeuet doa. I tanyoe ho tajak. I tanyoe tung, ka peulam TV. HP ka peulam. Listrik ka peulam. Peulam listrik. Meuseupôt teuk, duek lam seupôt. Thui langét. Ka. Rupanya watée deuk su, ya ahlul Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata. Janazati, sidroe jeunazah. Wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali-wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureuëng nanggroe Basarah geuteubiet geuduek geudeungoe kop yo, geujak beudôh geujak cok aneuk muda bunoe. Geujak jingeuk aneuk muda nyang ka meuninggai, cok aneuk muda nyan, seumanoe, lheueh seumanoe, peugaphan, lheueh nyan seumayang, seumiyueb basa Aceh. Hai geutanom. Abéh geuseumayueb, geuseumayueb nyang mandum beudôh jak woe ureuëng mandum ureuëng bertanya-tanya, "Peue ta lé su langét?" Ho. Hantom keujadian. Ilong seumeu udeb ku hantom kudeungoe. Nyoe barô kudeungoe. Mandum ureuëng yo. Rupanya watée ka malam neuku, mandum ureuëng. Rupanya ka teungoh malam, meumeulumpo tu ureuëng. Ban saboh nanggroe geumeulumpo saban. Saban lumpo. Lumbung, Bu. Ibu tahu lumbung? Lumpo bersambung. Mandum saban lumpo. Adak meusangkira na ureuëng bloe buntut watée nyan, payah plueng lagée nukura, na ék bayeue mandum keunong. Rupanya ka keuh mandum geumeulumpo, saban lumpo. Hana beda-beda lumpo, mandum lumpo lagée nyan. Peue ta geulumpo? Geulumpo geu-eu aneuk muda nyan. Na dalam istana, cukup lagak meuh istana jih. Alheuh nyan bée aneuk muda nyan cukup wangi. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat. Pakaian aneuk muda nyan cukup lagak. Rupanya dumpeue hebat that, hayeue that. Nyan keuh rupanya dalam syeuruga aneuk muda nyan. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Ijaweueb lé aneuk muda nyan sira ikhém, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na, peurayeuk maulud. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Na muphom tajammali? Jamal kan cantik, bagus makna kan, jamilun kan cantik kan? Meunyoe jamilah perempuan cantik. Jamil artinya bitajammali, dengan menghias diri, mempercantik diri. Atai tamong buleuen Maulud, kupeugleh-peugleh droe aku. Nyan ku berhias karena cinta kepada Nabi, maka cocok sesuai dengan geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Ya, nyang gara-gara cinta keu lahé Nabi. Alheuh nyan peue hikmah nyang laén lôn peugah lom saboh teuk cerita. Walaupun malam jih ka lheueh lôn peugah inan dicot iju, kadang hana neujak droeneuh nyang hana neujak lôn peugah sigoe teuk. Alheuh nyan saboh teuk geucerita keulebihan ureuëng memperingati Maulud di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja. I Malik bin Marwan nyan na aneuk geuh inong saboh, cukup lagak aneuk geuh, cukup tari aneuk geuh, satu-satunya aneuk geuh. Rupanya bak gampông laén, meunyoe basa geutanyoe, i Lhok Seumawé hideh. Hinoe Malik bin Marwan, i Lhok Seumawé hideh, na aneuk muda saboh, aneuk yatim. Aneuk muda nyan hobi teuh seupôt, manoe ju seupôt, asai ka seupôt ka manoe-manoe peugleh droe lagée aneuk muda tanyoe. Meunyoe jinoe kon cok Honda balap-balap, jameun pane Honda kon guda. Aneuk muda nyoe di manoe peugleh droe, boh meunyoe-meunyoe ôk, boh beudak-beudak, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk wangi, beudôh ék ateueh guda, puplueng-puplueng ateueh guda, kucudup, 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 kucudup. Teungoh iplueng-plueng guda nyan seupôt nyan, meulagu keudroe ateueh guda. Ya mu'alliful qalbi, Zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Dung, cucudu, cucudu, kucudu, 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 peplung. Teuma hana lagèe lagu lawét nyoe. Aneuk miet muda lawét nyoe ateueh honda gara-gara sebotol minuman. Ka hana muho jalan, gara-gara sebotol minuman, Teungku Imum payah priak gafan. Ban jameun pane lagu nyan. Aneuk muda nyang ka keuh sirai baplueng kucudu, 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 kucudu. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Guda cukup seumangat iplueng kucudu, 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 kucudu. Rupanya i guda meutuwah pih lagèe keunong keurat tindeng geuh. That teuga iplueng. Watèe jiplueng teuga that, ukeue istana Malik bin Marwan. Lewat rakeue istana. Aneuk raja Malik bin Marwan lainong satu-satunya, iteubiet u luwa. Ibuka pintoe geureubang seupôt nyan, iteubiet jih bak jalan. Itajo ju guda nangku. Hana ituho puet. Bam, ibloh ata aneuk dara nyan. Bak jigrob guda nangku, bak dada keunong gaki guda ju, hinan laju is dead. Ibu tahu is dead? Bahasa Inggris, is dead, duduk di kedai makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Maté. Ban maté aneuk dara nyan, Teungku, ibeudôh teuntra, iteumah icok aju aneuk dara nyan, icok aneuk muda-muda nyan, idrop aneuk muda nyan, meuiba teuma raja bandua. Jak lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, puta aneuk droeneuh ka tinggai geutanyoe." "Pakon?" "Igilho lé aneuk muda nyoe ngon guda." Oh man, mudum, dum, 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 jantong raja. Mirah muka geuh, cukup beungéh raja. Aneuk satu-satunya cukup lagak aneuk geuh ibloh ngon guda lé aneuk muda nyan. Sehingga geukheun hai aneuk muda nyang paih ka jinoe kutak tak. Neupeumeu'ah lôn raja, hana meu'ah. Hana lôn, hana saja, hana saja. Ineuk peugah haba hai cuma peugah. Ka seungab kah. Maté keuh. Rupanya dudoe ka keuh ka sibok-sibok, ka keuh gobnyan sibok ngon aneuk, geukheun bak aneuk muda nyan. Singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe lheueh leuho. Meunan lheueh leuho lewat poh 12, itamong leuho, lheueh seumayang leuho, kah kukoh takue dikeue istana lôn. Kuhôi ubena masyarakat mandum, lheueh seumiyueb aneuk lôn, kah kupeudong dikeue harayak ramé, kukoh takue keuh. Kupeugöt panggong, meunyoe basa tanyoe lagèe dikeue panggong kukoh takue kah ngat ieu lé masyarakat mandum. Neupeumeu'ah lôn raja, hana kupeumeu'ah. Rupanya geutatreb kai lakèe-lakèe meu'ah hana meu'ah, kok beungéh raja. Aneuk geuh meulinggai pane meu'ah droeneuh. Rupanya na ureueng sidroe lam kawan nyan geukalon sabe ateueh aneuk muda nyan. Geupeurati ateueh aneuk muda nyan. Meuhi muka jih nyoe jujur. Nyang keujeuet keunan sigoe-goe bak muka ék tatanda ureueng keunan. Maka ikheun lé ureueng wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya muka ureueng ék tateuba akai sigoe-goe keunan. Sabab sifeuet tanyoe meunan. Meunyoe ta ureueng gleh-gleh, entang meuteungku keudeh. Ban eu sidroe ureueng siap misé ubé raya, meubeurewok, ôk panyang. Na teuingat nyoe keu ureueng gèt, eh? Nah? Ôk panyang keuriting keunoe, bahô, misé ubé raya, lheueh nyan janggot meubeurewok. Teuingat teuh pimpinan dayah, eh? Nyoe lakèe meu'ah kadang na nyang lagèe nyan kan. Tapi han teujalok. Lagèe tanyoe ureueng Aceh, ban ta eu sidroe ureueng tato bak badan. Teuingat nyoe keu gèt akai ureueng meutato? Teuingat? Han kan? Han, ilôn kan lakèe meu'ah. Meusi ilôn pribadi nyang agam, ilôn ku eu ureueng agam meutato mantong luwat. Ku meusi beuet ié keu lôn luwat ku. Lôn nyang agam, droeneuh inong hom neukadang neuhawa model nyan. Nya kan? Hai ta eu sang-sang kan peukateun ureueng Aceh, ha. Keunan nyang awak-awak jak-jak ngon honda brôk, keunan nyang itijak nyang yui lhat-lhat brôk, keu meunan awak-awak dari Jawa jak u Aceh na neu-eu kan? Meutato-tato. Na teungku ladôm peugah, "Adak meutato pih, jangan lihat orangnya, lihat hatinya." Ikei han nyan lah. Ku ureueng nyan hana rata ku. Na sigoe kujok seudeukah, kujok seudeukah keunan awak-awak nyan, ijak lakèe seudeukah bak galon iduek. Kujok sigoe, kujok seudeukah, kon seudeukah, tapi kujok ku eu aneuk, i ubeuet that, iba aneuk, ubé-bé teun aneuk, ya lakée seudeukah. Lôn jak bloe teuk susu watée nyan, lôn bloe susu bak Indomaret nyan, lôn bloe susu-susu sila lewat lôn jok keu aneuk nyan, lôn pasoe lam plastik keu aneuk kujok, keu yah, aneuk raté ku ikée. Ilôn daripada ku jok nyan kutem jok keu bileue meuseujid tukang uet-uet kulah, tajok seudeukah keu ureueng nyan, ka meunan kan akai teuh kan? Ha, man brok that akai droeneuh, ka keuh seubab gét akai droeneuh. Ka, ilôn dak meusangkira gét akai ku ka keuramat ka jameun ka. Ka. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, keu tanda, nyoe keu tanda. Pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam pa. Ha, nyan keu tanda, tapi hana mandum. Pancuri u neukruet bak ulée, ban taeu na neukruet malam-malam, oh, pancuri u. Pancuri teubée meubulée da, tapi kon mandum cit. Bék enteuk watée woe rumoh, ayah aneuk miet geusuet bajée, dada meubulée ka tunyok pancuri teubée awai, ya. Nyang geupoh nyoe lakoe han lôt jilbab nyoe. Lheueh keunong poh geureubang geureubum, geutanyong lakoe, "Soe peugah?" "Kuwahét ka lom droe ku." Ah, ét am urusan tapi-tapi. Droe ku lam urusan saja-saja. Bak dakwah, bak TikTok, ikheun keudroe, kuhong kakheun, kakheun, kakheun nyoe. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ah, bunoe aneuk muda nyang pok aneuk raja nyan, geukalon lé sidroe ureueng, nyan hi jujur sang. Nyoe aneuk nyoe jujur. Ikheun lé aneuk nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana neupeumeu'ah lôn, neupeuidin keu lôn." Peue ta kupeuidin, keuneuk jak woe siat. Meunyoe basa tanyoe kan, meusti contoh, keujadian ideh Banda Aceh, aneuk nyang pupok nyang bunoe inoe tinggai. Neubi idin keu lôn woe siat u Pulo Naleueng. Peubuet, kujak peugah bak mak ku watée lôn ba guda, watée lôn jak bunoe seupôt, hana lôn peugah bak ma, nyoe ka malam tadi. Mak lôn geupreh-preh lôn, kutakot meunyoe neupoh lôn singoh. Hana geutuho lé mak lôn, mak lôn sabe geupreh-preh. Dan lôn hana laén, mak kutok sidroe. Lôn saboh aneuk geuh. Geupreh lôn ngon ie mata, ho kujak lôn. Meunyoe jinoe bahasa tanyoe, na HP jeuet HP nyoe sapeue ta. Neupeuidin siat lôn keumeung jak woe, lôn keumeung jak lakée idin bak mak lôn, lôn keumeung peugah ceurita nyoe, singoh lôn gisa keulayi keunoe. Geuseuôt lé raja, ka plueng. Han ya daulat tuanku, han jeuet ka peungeuet lôn. Hana mungken jujur kah trok bak keunan. Geuseuôt lé sidroe ureueng bunoe nyang geu-eu teuk muda nyan. Ya daulat tuanku, neubi idin keudeh bah iwoe siat. Isang meunyoe nurot lôn eu aneuk muda nyoe jujur. Jujur jih, ho milong pih meugrak até ku sang jih jujur. Neupeuidin keudeh ya daulat tuanku. Ureueng lam istana geuseuôt lé raja, meunyoe iplueng paki. Geuseuôt lé ureueng nyan meunyoe iplueng neupoh lôn ju. Lôn keu geulantoe. Bit nyang ka peugah nyan, bit. Na katuri kah? Hana kuturi. Man paki beuhe ka jamin nyan. Hom cit ka meunan ikheun lé até lôn. Memang meunyoe ka ajai lôn mungken meunyoe jipeungeuet ka keu oh nan ajai lôn. Bit nyan, bit. Ah, meunyoe meunan geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, ho kah nyak beudôh jak woe, tapi singoh poh 12 uroe beumeutipék keunoe. Lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, keuneuk seumiyueb kah lom. Gét ya daulat tuanku, beudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak raja, ilakée idin bak ureueng jamin. Geubeudôh icok guda, ipuplueng iwoe ju. Rupanya trok rumoh ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Peue musibah nyan?" "Lôn pok aneuk raja, Mak, meugilha aneuk raja ngon guda, maté, Mak." Geutanyong lé mak, "Mak, hana idrop kah aneuk?" "Lôn ka idrop, Mak." "Man peue jeuet kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, Mak, sidroe. Lôn singoh payah lôn gisa kareuna lheueh geuseumiyueb aneuk raja sekitar poh-poh 3 leuhom nyoe basa tanyoe, lôn geuneuk koh takue lé raja. Lôn hukuman mati, Mak. Kisas, lôn geutueng bela lé raja." "Teuma peue jeuet kawoe nyoe?" "Na ureueng-ureueng jamin sidroe, geujamin lé ureueng nyan nyang keu payah lôn gisa. Meunyoe hana lôn jamin, Mak, meunyoe hana lôn woe singoh hana lôn gisa, Mak, ka keu ureueng jamin nyan ikoh takue lé raja." Geuseuôt lé ma, "Aneuk meutuwah ban beungoh gisa singoh. Singoh ban beungoh gisa aneuk meutuwah. Bék sampai maté gob saboh teuk gara-gara kah. Nyang ka maté aneuk raja, bék sampai maté ureueng jamin aneuk meutuwah. Gisa aneuk ban beungoh, na ka deungoe?" "Na, Mak." Aneuk ma cukôp warah ureueng. Nyoe warah that ma. Meunyoe sangkira ma geutanyoe lawét nyoe lagée nyang keujadian. Ipok aneuk gubernur di Banda Aceh. Ibeudôh iwoe keunoe ilapor bak mak, ipulo naleueng, "Mak, lôn ka kupok aneuk gubernur." "Maté?" "Maté, Mak, ngon Honda kubloh ban saboh iék Honda watèe. Mangkah na idrop, lôn idrop, Mak, lé awak Kapolda, Mak." "Man peujeuet-jeuet kawoe kah?" "Na imum chik meuseujid geujamin lôn, Mak, nyang keu lôn woe siat keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, Mak, singoh payah lôn gisa lom." Geuseuôt lé mak, "Aneuk, Medan luwah that kupeugah bak kah." Beubeureutéh ka plueng aneuk. Na pacut keu Medan hideh ka iuroh KTP saboh teuk. Bèk kawoe-woe meunyoe na jalan ka lingkeue Malaysia, Malaysia kajak. Na kadeungoe? Iseuôt lé aneuk, "Teuma Teungku Imum Chik jih geujamin lôn, Mak." "Nyan kon cara yah keu kah. Ngon kèe hana roh cara, ngon yah keu tan geuturi." Ka plueng beugadôh geuh. Nyan kan siteungoh pumang ma geuh. Tapi ma aneuk nyan kon gisa aneuk bèk maté gob saboh teuk gara-gara kah. "Gèt, Mak, nyoe ka mak peugah. Singoh lôn seumayang suboh. Abéh lôn seumayang suboh, laju sa seumayang suboh meuratéb-ratéb nyoe basa tanyoe lagèe biasa, zikir beudôh jak meurumpok ngon mak lakèe idin. Mak, neupeuidin keu lôn, Mak." "Gèt, aneuk meutuwah. Nyoe pertemuan terakhir tanyoe dua teuh, Mak." "Gèt, aneuk. Lheueh nyoe, Mak, kadang di akhirat barô tameurumpok lagi, Mak." "Gèt, aneuk. Neupeumeu'ah desya lôn mandum, Mak." "Gèt, aneuk. Neumeudoa keu lôn, Mak, lôn keumeung beurangkat." "Beuseulamat kah, aneuk." "Hai mak, peue seulamat takue koh?" "Oh, kajak aju keudeh bèk lé trép peugah-peugah, kadang seulamat keu aneuk. Lôn ka tinggai sidroe aneuk meutuwah." Ibeudôh aneuk nyan idong teuk. Itreun reunyeun nyoe basa tanyoe idong bak reunyeun keu barat. Ikheun sikrek lé aneuk nyan. Sira idong nyang keu barat ikheun, "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Ya. Nan teupeue ikheun? Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan lé ikheun hai. Kali kupeugah tadi, saya mata na teupeue. Alèh ho geuba punyueng. Ikheun lé aneuk nyan, "In khalasani Allah jisman." Meunyoe Allah geupeukhalis, khalis nyan geupeugleh segala urusan jisman tuboh lôn, min hadhil waqi'ah, daripada kejadian nyoe, Allah geupeuklir masalah, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta. Walimah ka ureueng meukawen kan? Khanduri ureueng meukawen. A'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta li maulidin Nabi, keu maulud na. Ya, meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng pesta, ju lagèe ureueng meukawen, mak tanyoe keunan ipeugöt acara beumewah, kupeugöt khanduri maulud Nabi sigoe. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Icok gudam, iba plueng di gudam. Iba plueng gudam. Nyan hana meulagu lé. Peue meulagu rumoh maté, ipike. Nyawöng siat teuk poh 2, peue tameulagu malam. Meusapeue han paih lé lagu, teutakot meujampu-jampu lagu-lagu teutakot. Paléng-paléng lagu nyang paléng paih lagu kan bila Izrail datang memang. Paih teutarek lom irama nyan. Cit keuneuk abéh umu teuk, akan meulagu lé, ba plueng ju gudam, juru, juru, juru. Ba plueng gudam. Rupanya hadirin yang berbahagia, raja ka siap. Raja ka lheueh geuseumeuyub aneuk-aneuk geuh. Meugeupreh dan aneuk muda nyan hana trok-trok. Kala lé mata ureueng keudeh meunyoe basa tanyoe dari hideh Banda Aceh keunoe sabe mata. Oh, peue hana trok-trok. Geukheun lé raja dudoe. Ha ureueng jamin ka? Ha ureueng jamin? Di ureueng jamin peutanyong, ka watèe nyan ju keunong sarap keu jeupit geuh. Jaroe ju geubeuet lé. Barakal teutunyok jaroe manyang nyoe watèe nyan peutanyong maka sikhan meunoe geuh. Bendera siteungoh tiang, dak keu merdeka ha merdeka lé nyan. Ka siteungoh tiang. Ha ureueng jamin. Bak geutanyong ho ureueng jamin, bang-bang jamin lam kawan bak geuplueng. Geutunyok jaroe lôn. Ék ju keunoe. Geubeudôh ureueng jamin geuék. Aneuk reunyeun lhèe neuk. Meusti lagèe nyoe. Tujoh neuk di mata geuh. Han trok-trok teugi. Meusireuek-sireuek geuh bak-bak sot geuh. Maté, maté ukeue peue pané lom. Saban lagèe tanyoe keuneuk hukuman maté, ibi makanan mangat. I Malaysia jameun, watèe ineuk huköm mati lagèe nyan. Meusti dua uroe teuk ineuk huköm mati, icok jak peumeu'en ureueng keu keunoe huköman mati. Ibi teuk makanan mangat-mangat, iyue pajoh puta, iyue lakèe lom puta permintaan terakhir droeneuh. Puta nyang hawa droeneuh lakèe. Nyan ibi, nyan jameun di Malaysia, tapi jinoe hom lé kiban. Ipeumeu'en. Jak bi makanan mangat-mangat. Boh makanan mangat, ibi maté, ék mangat tapajoh. Han nunggu. Nyan meunyoe makanan lagèe nyan maté, ti ibi adèe ka nah ék leumo bak babah ti. Gadôh rasa. Aneuk muda nyang ka keuh, di ureueng ék jamé nyan peue tanyong mak. Aneuk reunyeun lhèe neuk tujoh neuk di mata. Meusireuek-sireuek geuék. Teutrok watèe ka keuh raja sua peudeueng meutan kilat-kilat. Peue tanyong peudeueng. Ngon taeu sarong mantong adak hana peudeueng di dalam that maté. Cret geutarek peudeueng meukilat peudeueng. Hana lé di ureueng nyan hana lé tinggai ka keuh tinggai KTP kah. Rupanya teungoh keuneuk nyan, teungoh keuneuk-keuneuk nyan, teungoh siap-siap. Meudeuh teuk ureueng balap guda lam manoe gasui. Bru, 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 tu, bru, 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 bru. Abée jibeudôh. Siot sidroe ureueng. "Ya daulat tuanku, ipat deuh ureueng ngon guda keunoe. Ipat abée jibeudôh." Geu-eu lé raja nyoe sang. Soe nyan? Mungken aneuk muda nyan tapreh siat. Di ureueng keudang jamin beu keu jih, beu keu jih, beu keu jih, bèk ureueng laén, bèk hana lé ikèe ka abéh. Hadak meudeh tateumeung pajoh saté-saté meudua göt. Beu keu jih gak nyang geukeureuléng lé. Rupanya bèk-bèk jih. Siap trok aneuk muda nyan, ipeudong guda, jiikat guda, iék aneuk muda nyan watèe. Di ureueng nyoe peue tanyong, ha, leumoh. Nyang keu barô gak nyan puléh saraf keujeupiet. Ibeudôh aneuk muda nyan iteugom ureueng nyang jamin nyan, "Neupeuidin lôn, neupeumeu'ah lôn." Geuseuôt, "Meunyoe nyoe rayeuk that idin, dak meubunoe teulat hana idin." Huma, na. Geuseuôt lé raja, "Ka jeuet treun droeneuh, nyang jamin ka jeuet treun." Watèe geutreun mi, aneuk reunyeun lhèe neuk meusineuk, hana geuteumeung gila neuh. Ukok seunang até, pane na gak teumeung gila aneuk reunyeun geureubong geugrok u yup. Seulamat geuh. Aneuk muda nyan ka idong, beudôh raja suab geutarek peudeueng. Meunan geutarek peudeueng lé raja, hi laju. Sang-sang aneuk muda nyan, aneuk geuteudong ikeue. Sang-sang aneuk dara geuh nyang ka meuninggai nyan teudong. Panggeue ka aneuk geuh ikeue. Ka paloe, meutat-tat raja, bôk rot peudeueng. Krum geurungkok, meugeuwa teuk. Geuwa geuuem cukôp treb aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan dudoe, "Peue doa ka baca, ya?" "Hana sapeue, pasti na." "Peue amalan bak kah? Enteuk ku-eu kah aneuk ku ka udeb keulai." "Hana, ya daulat tuanku, pasti na." "Ci ka peugah lé?" "Hana." "Na." "Hana." "Na." "Ha, na." "Nyang na, daulat tuanku." "Ang keu nyang na nyang ka peugah." "Nyang na watèe lheueh lôn lakèe idin bak ureueng syik lôn, lôn dong bak pintoe keu barat, lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah lôn, geupeubereh urusan lôn uroe nyoe, daripada tuboh lôn hana urusan sapeue, meunyoe seulamat lôn, a'mal walimah, lôn khanduri molod." Nyan nyang na lôn peugah, li maulidin Nabi, keu molod Nabi. Nyan nyang na lôn kheun, nyan ka kheun, nyan. Pluk geuculok peudeueng bak thèe. Bahasa geutanyoe geukheun bak aneuk buah, "Jak cok tah péng lé." Beudôh icok tah péng, geuculok jaroe lam gantong, lam tah. Meunyoe bahasa geutanyoe geucok péng meu-20 juta meunan, geupeureugam ju keu aneuk muda nyan. "Nyang pat nyak seudeukah lôn keu gata. Uroe nyoe sigala masalah gata clear, gata hana masalah lé sapeue ngon lôn, gata khalas, khalas, bebas, beudôh jak woe uroe nyoe. Lôn ka lôn peuidin, ka lôn peumeu'ah gata." Geucok péng 20 juta geujok. Untông hana geukheun, "Nyang pat péng 20 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon guda." Ibeudôh aneuk muda nyan jilakèe idin, jilakèe idin bak ureueng jamin, beudôh ibeudôh aneuk muda nyan jak woe. Neukalon peue ta keuleubehan meuteumeung bak aneuk muda nyan. Nyang peurtama, masalah jih clear. Artinya, bebas daripada masalah, hana masalah sapeue lé. Nyang keudua, seulamatnya nyawöng, hana maté. Nyang keulhèe, meutamah raseuki, 20 juta ongkoh pok aneuk muda, aneuk raja. Nyan, meunyoe meunan lhèe boh masalah nyoe neukalon geupeuseuleusoe lé Allah. Gara-gara khanduri molod. Meunyoe meunan gleh masalah, hana susah tanyoe. Meunyoe tanyoe na utang, geupeuglah utang lé Allah Taala. Geupeuseulamat daripada, geupeujauh daripada bala dan beumeutamah raseuki. Meunyoe meunan nyan keuh tujuan geutanyoe tapeugét khanduri maulud Nabi. Hana seulamat geutanyoe hinoe, mudah-mudahan seulamat di akhirat beumeureumpok syafaat Nabi. Hai mi meutuwah ayah yang berbahagia, tanpa terasa jeuem ka poh 12 kureueng beuôk waktu Indonesia bahagian Pulau Naleueng. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.